Sulang loupi na sulang. Oi, na tao ko bu na ne diu tao ko ti ta boi. Ale ba sam pha to lo na la lo tho la lo ko ki to. Ta ki lo ki lan ne ta me na ko ko te. Lo lo. Sa ka so, sa me lo, sa ka so. Sa lo ho sa mo lo. Ye ti ka na ko na ka ni ti ba. Ma sin tong sa che lo. Ama boina sot ta. Sot him la. Hoilai a koina jan sa ong. Koi ha, koi ha, u nao ji hoi ta, ji nei ta. Ji nei ta na. Hoilai tin na jan vang chi. A u chana ji ni hon tam chi te mi chu. Anei, ya ma lung ma na. A kon liu ti di ya. A lung ma ne. Hoi tan kichi tan sei, sei. Na jan dan ho. Ko ne ni kya no. Kya ma ka jan no. A chi thempu na jan so chen. A chi thempu to taona te ti ki to a chelum di chi ke bele. Nang a loi pa ni. Hoilai koma na pui ma ma te ta si, ta si thempu na tham bo. Se ho ngai ji na mo so lo. Thempu to ta koi koi ta ta hello to ni. Nang a loi pa na. Taona manga hung a jouvin nam thal in hung in hai hung ka hai te lo kan houpi thei lo te la na kam nam va na. Hichi hoi a na jan hung. Hi jong in chen a hoi ma sa nai lo nu. Sa nai lo. Anu ten hoi a ko lo la. Ai na thempu ten en ko lo la ma. Thempu dam doi le ne le la. Ai ne ko lo la ma. Anu ten hoi la. A u jo. A u ba ma. Tuam dan hi thilham dan a thoi la mo ma ji he. Mo thak ma. Hi dan hi. Am dan hi di lo hi la si mihing um dan hi lo ki thil a ti um dan a tho. Thempu te ko ha ma nu a pam lo ma dong tau chu, ai nu ka he di khat. Thempu pa ya ma. Sonpu chu khat ve ya ka thau chu khat ve na. Adi ki sei tau. Adi ka sei chu la Sonpu chu khat ve ya ka thau chu ka he kan lo. A cha cha ma ta sa chunga lo doi, a ki jam, jantara mantara ki buam. Ha? Iya bu. Chuchu jantara mantara ho puma taona ka nei lou chu. Thil ha kon to Pathen kon ani a kikop ngai lou. Oh. Pathen a san le lou so na tahsan te. Gaya pui kha pui ti ya ke jin mo. Ye ye abu na abu na tong na ni. Ko wa unu yang ko ma nam ne ki tao pi ne ki boi ki choi doi la kau pha poi thempu them gao pha poi te ne ki sei ja he na sa sa thempu ko ma ka bel tho tho. A ka he. A ta ka na pui ki diu chu la thempu pa ko ma su. Na jan sa nga loi le hoi to chan jan sa ta. Lai a in pi hama, ka hung a ki para chan na khat ve lo ka lo. Lo ki ko to ki to lo. Ki wa ki ko te khat ve. Ama tu ka te la la tu na. Ama ya boi pan ki na. A u nu chai lo ya ma. Ma, u cha ki pan diu. A u nu hi a chai lo ama hi a ya me amo a ya pa. A bol bang ki bang bang su. U nu ki chai le ma. La nang thu ba ka tong na ni a thei le choi no. Ka tao pia na ka kom pai hu ba. Jam so si cha. Hey, bu ne he lo. Na kigel lha va, jantra mantra doi ho na la lou diu le ka lau pi lou diu. Tua he, tua he bu. Keini thua ke la do. Ha? Keini thua ke la do. Doi um chu chu ai doi doi. Hoi la ko hoi la ko hoi la doi um chu ko. Chu chu ai doi. Abu na so tu te. So ka sei do so ni val ni sa kum khat val. Lai hung jo, lai hung jo va se bola so so. Ni lai a kong jo mana. Si lo ya la bu na. Tua lo. Hoi, chia to hoi lai a mo. Ajipa chan, awai ha mo. Ajipa ma chan na koi ji ana het ji lou na. Na dei nau. Hallelujah. Lai mun hin. Hallelujah. Gilou vantil, gilou ho kithana mun le het chu na. Kiti nei ta. Na kihet na. Kipesa, kipesa. Kipesa, sama kipesa. Kipesa. Oya, oya. Tahsa chunga. Doi um he chu ya chu. Ti doi. Ti vel le kihet chan ni chu. Doi hi ji a. Doi to hung lut ho chu kihet chan. Ti la chi. Yantra i sei sei ho chi ta. Cho kumai Pathen ho ding. I kipau hi. Ka langa doi hi dia, chu langa tao. Ti chu na, ti chu ta, ka lang si si doi a ki ding. Alu lang tao pi ding kiti chu. Ei mi hong an kila do an na. Ei chang. Ei mi Christian houbung member hi kit tete din chang. Ti chu, ti chi hi ni sei jiu ni chu. Ka he doi jong aja ding. Ya chu no ta Satan in a bol lai ta. Na tunia Jesu min a le. Ka ni ki lo ta, ki si ta. Ni ki lo ma ta. Amen. Ka ni ta chu. Balai ta, balai ta. Ai, ha. Jesu min. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Lord, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord, Jesus. Jesu Christ. Ka hal den deu ta. Ina lo ko nam se, se ta se. Ka hal den deu ta. Ina lo ko nam se. Ina lo ko nam. A lo lo. Ki se ta. Ai ha. Ni ki hou diam ka yang bol diam ki ta. Oi, chi na de. Hoi na de, ki hou diam. Ki hou lim di na. A, tho jo hin se ta, tho ta nin don. Sei jo jo ta. Ipi na lo ko nam. Ha? Ha? Ka tha ko ne. Ipi ding au. Ipi dan na tha ko nong. Mo a, mo a, mo a mi kithat thei am. Mo a, mo a mi kithat am. Pathen sei ta. Bola na tha ko ham. Ipi na ma ham. Ha? Ipi? Ka deichat na hi. Ke dan dan. Na hel ham. Nom a. Nom lou. Cha chu na tha got. Sot ta ma nan bol na. Iti hitam. Ha sei ta. Kum jat tam. Ha? Kum ni. Kum ni lang nan bol ta na. Oh. Khi ji ba sa mong ta am. Ina lo ji ama ma he. Hoi lai lai na suboi pi ji hama. A o. O, ha, hoi lai. A ging in sei ta. A gol. A oi. A dang la. Ha? A lu lang jong. Na su ngol gon ham. Na tha na ding nai tam. Ni jan ho kivah nom. Ha? Ni bang jat kivah ham. Ha? Ni som lang kivah na lai. Iti na tha ding. Iti tha ding na ti. Ina lo le thi di ta. Iti na tha. Iti na tha gon ham. Ha? Iti na tha gon ham. Sei ta ta ta. Ha? Ina lo le thi di ta. A thi na chom ama. Ina lo le thi dam sei ta. Hichi a khi ho no dinga kijan di cho na. Ha? Ha am. Nom am. Kijan na sau na. Oh. Pansahna. Cho ai no, na le lut jiu long. Pansahna ni. Ha? Henge. Pansahna ni. Na kipa vang. Amaho hin la. Kichat ham ta, akichat ham ta, aven na dinga kiu ya. Amaho kipa. Hitabang tahsan dihlou ho hi. Ka kipa ve ti ta. Amaho kamchang ta sei ta chu la. Iti am? Na kipa vang. Na kichat lou. Na kichat nam? Kichat lou. Che lha deu tam. Pa, pa na jut. Tang ti lian na ma. Ka sia pa ke. Bol pa. Mi hila pa ke ta ke pa. Chian kikhi hi. Na dinga lut nom chon na. Ole ha ang. Ha lou. Sot ta ma bu na he. Sot nai lou. Koi na ka bu ha? Koi to bu ha? Ka het lou chu la ma chu la. Na ngaipi nei ho. A upa. Ahe khat na hung diu chu la. Ta ahe lou chu. Nani bou dong ma. Nani bou nan koi na. Koi to ka. Nang he lou. Ni pa ki dia non nai na lai. Ko ngam chu he be toi ba nga khale ti lou, sa ma dei be se. Jan tara pa ma ta dei tha. Ai te ka ti jan hum. La ro din ti nom lou. Pathen thu na ge. A upa nang he lou na. Nung te dia, ijat na koi koma cho ve dia. Kihet nung ke ya. Sang ijat nam khat be man de cho na. Ani lou cho. Ai cho khit ho chu kila do le ama kit diu chu la. Nang nin ma he lou a. Iti ti tang. Bola chu sum liu liu ka kikhit na nan la do ha min ti le iti di. Ti la do le kichai de lo. Nang in he ban he lou a. Ijat man ham nang he lou. Hoi a iti a koi na. Isu na, akhit ho ta kiho lou lou ya. Akhit ho chu ngai la min akhit ho ta se ta in khit ding. Ata hela, hiche kikhit ni, ka kicha poi ti ta hela. Then nang ma phone um lou. Dong dong, iti ina chu phone um lou ati um di. Ina phone um lou chu, kan ti pu chu me kan. A upa na do na ti pi khom na do na phone. Da do da. Ka chi hin la bu. Jisu thisan. Yes. Jesus. Jisu minin la do ti. Che veti. Na pansa na ke la do ti che. Che. Che na kisa na mo. Na kipa am cho he. Ka kipa e ti sila koi kisa. Na mu han na. Kichi na. Tua hi ka lo deu ta. Ka hal li dan deu ta. Ha? Hal li dan ta mo na la lol chat la, lol chat tan la. Beta, beta. Tua hi na pansa na ke la do ta. Ha nei te hi. Lhagao mei kan ko deu ta. Na chung lang beti pi na mo. Beta chung lang ko beta pi na mo. Ai pi na mo. Na vet ngam a. Beta beti, a chung lang ko beti hoi tan beti. Chung lang ko beta, chung lang ko beta. Chung lang veu pi na mo min sei ta ve na. Pi na mo. Ha? Pi na mo chung lang a ko. Ha? Na vet ngam am? Ha? Ve ngam lou. Hoi, ve tang, ve tang, hoi nang ve ta, ipi na mo mo. Ve ta, ve ta, chung lang ve ta. Na vet ngam lou. Ipi mo. Ipi na mo. Ve ta. Ipi na mo. Na pum vet ngam lou. Vantil ho na mu chu na. Na mu am? Ipi na mu am ve ta. Hoi dim, veta, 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 hai nang veta. Hao, hao, hai nang veta, veta. Hei ha. Veta. Na mu a? Ha? Na vet ngam lou. Ipi na mu? Ha? Ha, sei ta. Ipi na mu? Ipi ka mu e na ti? Ha? Ipi ka mu e? Vantil. Na ngah ding ham, na ngah lou ding sei ta. Ha? Na ngah ding. Nan bol kit le, hi ka lo ding ham kitim ta. Ha? Na thi ding ta chu ne na. Che veta, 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 che, che. Ka hal li ding ta. Ha? Ka hal li nan ding ta. Ha? Hal li ta, li ta, lo, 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 lo. Na ngah ding. Ngah hi veta, ngah hi veta, nung lam bol kit ding chu. Ai pia na lut ji ham a? A kam a. Na pot ding ta. Ha? Na pot ding. Ai pia na pot ding. Ha? A kam a. Hoilai a? Ai pia na pot ding. Ha? Ha? Sei lou. Na pot nom lou na. Na pot nom lou. Ai pia na pot ding. A kam a. Na pen ding, na pen na, na pot ding lang get lang ha get. Chala ta chita. Chala. Chalanga, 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 kol ke chalanga. Mi na pa got na. Ama na so sa tin kha na na. Ani se Pakai na ngailut te din bol ja je. Sa a lo. Pot thei ta dem lai chen. Ha? Pot thei nai lou ding. Kithal ta, kithal ta, kithal ta. Hung hon nau langa. A min ipi ham? Min Ilhai. Nang loi pa na. Ning nei thei. Ning nei thei. O thei. Ning nei thei. Thou, thou. Ko pha nai ti, no, na lupna pi chu. Na lungdong am, beng na heu, beng na heu. Tham he, tham. Ku chu me mi la. Ta, na lungdong am a. Na lupna chu veti. Veta mi jat kitoh a nang lai ta nom ta nei mo. Na lungdong am? Ko ne ta. Satan in tha dinga na bol hi ana. Taona nan pui uva Pathen in na sudam ta chu na kipah e. Ta gangtah a counseling a na hung jao a na pengthah gangchal ngai ta. Satan kichepna um chu dilou chu na na. Na kipah am? Nom tam tua na hai ho ka ti. Na hoilai na tho lal ji am? Na pum a. Tua chu nom sel tam. Kipah e, Pathen thangvah in khut beng u te. Ti don na. Tunin la hong ka ti beng thei vo. Jisu thisan in. Touch in the name of Jesus. Jisu thisan in. Kan sudan tong kan sim na Jisu min. Bana tasa ko malam. Sila na ton ho Jisu min kan. Damna na pia Pathen. An sim na man subai hana da ha ni thu kan. Min sing o, min sing o. Tahsa lou na sa lagau lam ding na hahsa. An pi ngan thang kan Pakai Jisu. Amen. Papa te thu mani ke man sa lou di ang wala nam lou. No, he pa, pa na zon khat. Na hung ding kipa chu sia lo ding chu la le. Hung ngai hoi ta na lo pi ding na. Tabang jan tara man tara khi kit na hung ngai lo. Ipi, ipi na ge. Sa tin ko hano. Singtang Pathen, gel Pathen, china damna ni pen ta. Ta hung ngai ka sai ding hung ko hano. Ka sopi pa na ta ko ta ko na ko. Next, ti ti sa lo. Ipi na ti ham mo, he pu? Oh. Hin nga ho, kiti hot hana mo ta chu. Jesu min in ka nom ve. Jesu. Bang pa mo ti. Pathen Lhagao Theng in theng ni. Asuboi hon Jesu min a da ka din. Nanga um damna, nanga um china tha hin pina. Sa sa pa ta na su a. Anu apa ni ang kita na. Gala ta san su. Hin kile do san na. Ka pu ding in. Pakai Jesu min in kan ta. Amen. Pathen tahsan Pakai. In lam chi pha ta hi, vai ko ni lam chi pha ta hi. Van ho kisutu kum ta. Amai cham ki pai ta na nup le. Pakai ara ki hutum sai um pha ta hi. Tu lang koi pi ta lo. Tau hi ta. Tu jan nom ta ni mu kum ta lo. Tu jan nom ta ni mu kum ta lo, he pu. Lungset sa mai ta. Oh, kum tam ta. Oh. Yesu thisan kan. BP sang. Yesu thisan. Just. Tahsan. Na ko na ba ni. Pakai Jesu. Amen. Ni ni sa sa. Awang ka kire ka kire. Ipi phatna ham? Thajung nat phatna ding a na hi. Pa chu ipi jeh a na hung lai? Hai. Hung bo khat. Thajung nat phatna ding a. Sa chung sa, ngau sa, ni ngau bu ye na. Ngau. Chi chi pia phat. Thajung. Ai, cho, damna na pi ni, pi taona na ko ko. Pi Pathen koma tao tao ngai di ong. Hiche na tahsan na kisuk si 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 Satan chan sa. Na tahsan no? Sa gu damna ding a na o. Pathen in na. Pathen choi lam cha hi ru ta. Pathen in na. Kei bou ning tahsan nin sa gu ho tahsan nin ding. Kona test ta. Hichu kona test ha. Koima la test pon, laboratory la ki test pon. Iti ho tahsan nei ji uva chu. Sa la go ko ma na se. Tong lai kisu tha ni. Hi si ho la sa ne ho. Jesu min. Mang ting jong le Satan in na to in van to ka to na ka ta che ko ta. Yo. Ka ta bi ta mang phat na da. Aman mang phat ni a che. Aman mit phat na ding a che. To hung ta rong to na thum ni na thum ni rong ka di ko. Na ta san ho ti ko ta. Alai, alai. Alai, alai. Na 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 hung ni ta na. Na ta na ta san kan kan na ta. Iloi non na kiang dam ta. Iloi non chi tha jung dam na da ki bu. Hiche loi pa ve mit damna da kibu. Hiche loi pa ve mang phatna da kibu. Ve ta na tahsan chu na mo mo ta ve ta bang. Pathen hoi hilou vong. Hiche chu tute chate na jui diu ta chu la. Na thum in la ro lungset tah in. Phal nam hi ve ka inu ve. Pathen mitheng chate ve ho. Leiset chunga ho sanga le nam poi. Kachi na hong jat tan. Yo, mitheng chate hiu chu me, theng hing jing Pathen chate chu, chapang la chu, chapang lo sang la chu, amen. Yesu min. Oh, hen. Si, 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 chong, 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 athum in. Ti da na ta chu. Oh, Yesu min na bon min Pathen damna pe min. Angaichat jouse Pathen damna pe min. Amen. Mang nopna jong pe hen lang, gun damna jong pe hen lang. Mit damna jong pe hen Pathen. Amen. Yo, Pathen achungnung pe hen. Athilsem la achate lenpi ni ve. Hiche jouse sanga chu len jo ahi ve. Hiche chu kholum po den tahsan po. Amen. Katin, katin, katin. Na Pathen ho chu kan na tahsan. Lou a sunga kina lu na van kidam dam kidam lou dam kitin na lai a. Pu langa kikhit chun pi bol mong mong dam. Henge chi ta ve na nang. Garam pani. Na tahsa um dan nom lou na. Khanan kimu kit te chanu, ang khanan kimu kit le. Iti na na pat jam thim ma. Ang san val le na. Na khai ding le. Cholesterol ki test le. Sang le ti. Kisei tang, oh, lai ni sen ke na. Doctor Julie ki test sa. Lai ni sen pi le ti. Oh, Jesu. Police maya. Bang na nu na mu e. Bang na nu e. Kame, kame. Sil na nu ha. Na nu na mu ha. Sei thei lou, pi chu sei thei ka. Lai mun, lai mun de ma ti na de ma ti. Pasal pa. Lai mun de ma ti wa. Achung, akai Jesu. Amen. Jantra ho. Jantra. Abun e. Ha? Abun na. Ha? Na, ji lo ma. Bun lo ma. Bun na nei di. Ka ding thei lo. Nangma ding thei lo. Pai thei lo mo? Pai thei lo. Bun nai nei dia. Hallelujah. Achungnung ka Pathen u. Ka sopinu jong ding thei talou, che thei lou, akoma na ho ta nei jin na maicham hung kipuiyin. Damna pe thei nang bou nahi. Amen, amen. Hiche natna hi ipi ham Pakai. Ama kiven them lou jeh khat ngaidam in. Damna hin pen nang hin suhat. Tahsa natna mong hijongle damna lampi nangman pan nang. Nang tou ai poimo na teu jong Pathen bu pen nang na pan lou man na nei. Ijemtia Satan doi lakau chunga asuna chin tong kha suboi ong kha le. Nazareth Jesu mina da. Hallelujah. In the name of Jesus. Hallelujah. Jesu mina ding di. Hallelujah. Jesu mina ding di. Jesu mina pai thei ta di. Jesu mina pai thei di. Na khe jang thei ding na gingtai, dam mo, lam dam mo, dam mo. Dam na tano, tano, pu ding tano. Pu ding tano, pu ding tano. Ta, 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 ta. Hallelujah. Ta, ta, lang kha, ta, ta. Bangma chilou de, Jesu mina. Jesu mina na ding thei de, na mo ngai. Jesu mina na ding. Na gingtai. Jesu mina. Jesu mina. Ding mo, ding mo. Ding mo le. Hallelujah. Amen. Payo le, payo, payo, payo. Na mama payo. Na pipi payo. Na khe, na pipi bolo. Kin deven, kin deven hung payo. Kin deven, kin deven. Kin deven hung lama payo. Kin deven. Batai so, payo so. Kin no deven payo. Pai thei pa. Hallelujah. Yesu min in amen. Pai thei ta mo. Kipa lou e. Dam ta iyo. Iyo. Lam ta iyo. Kasi magini. Iyo, iyo. Pala ma la mu kila nang bikin. Sunu lo biang lang to, lang ko na. Pala ma la la kila nang bikin ta. Bol thei na. Sala nai. Bolo. Ana iyo. Din bolo. Bolo. Lau lou din. Lau lou din. Jesu mina. Bolo din na pipi bolo. Amen. Amen. Hallelujah. Jesu mina dam ta di. Yes. Anom tam. Anom ta. Anom ta iyo. Pai ta na che iyo. Ai la, koi an kitonpi te. Khat la. Ama pai thei lou. Pai thei lou. Tun le. Tun pai thei ta. Tun pai thei ta. Na kipa ve le. Pa pon. Ahinkho agam pen. Imunna, iginna poimo. Male. Pai o jing cha. Kipana maicham semin hung tavang jing le. Hampai, hampai. Maicham hu kala ro pio. Maicham ati ve. Nang maicham thu ve. Pakai hingsing Pathen, sopa jong. Nang na dinga. Jesu mina dalha ding thu kan pe. Jesu mina dalha ding thu kan pe. Amen. Just. Amen. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Amen. Hung lhai kit, hung lhai kit. Hoilai na hung ta, na am, na ro am. Na ro am. Lhai ta, lhai ta, lhai ta. Jesu min in, hallelujah. Oh, bol ta, bol ta. Okay. Hung khat. Oh, tam ma sa, oh. Jesu. Just, just. Atahsan banga damna pe. Pakai Jesu. Amen. Dam ta he, amen. Chaona ti, i mu chaona ti, na ti ni, lhagao mi hi. Amen. Hallelujah. Na ti ti la. Na tahsan na bou cha ti si ka ta Pathen in na to ti na. Na thi ben na, na bou ti na ti ti ya. Ti ma ta ta ni ko. Hoiche pen hi anta. Hai ha? Mai kisei thei na na. Jisu. Amen. Amen. Ha bol lou ding cha cha. Hallelujah. Nadam ut jing le, napai jing ngai. Jisu, Jisu. Dam na dia kan thum sa din nang na ne ke bang chi dam jing. Lo ma? Jisu min ka. Ne me a ko na na ta. Na na te. Di ko he. Ko na na. Ke na ko ni. Ne mi na ko Jisu lang te. Bara khan ko. Ako ngai lang pa si Bengin. Net. Isa apple khat ne la na dam lo. Ning ka pha. Khan ya nei tau. Pai jing ka le. Nei in mo. Sa he ma ni. Ai ya na. Ma he ya na. Na ke a dam lo. Sanction na. Sanction gang tai ei mu pi ka mu thei ding. Sa ten ne din na phal ko. Approve to. PAN card chu am amu ta. Sa ten chu mu na dei. Sa chu ma. Dei tau chu na. Sa chu ma dei. Ha? Sanction. Sa ten mu chu lu ha be ta na. Kipa thu an sei e, nangni koma. Kipa thu an sei e. Kipa thu kan sei. Kan lhacha pang suka. Nanga kingam te, nang hol te chu thon lou. Jou lou Pathen, thon lou Pathen. Jesu min kan tao. Amen. Na to kan bo neo ta. Aden. Karen Traore. Kanbiba chanbiba Ipa Isor. Nacha sikong te kikong pao nang ita tung sa. Habang cha. Nang pam ba thung han bio. Cha si kan han bio hai na. Nazareth Jesu ki min ta prarthana to re. Amen. ꯌꯨꯝ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯃꯥꯏꯅ? ꯃꯥꯅꯦ, ꯀꯟꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯜꯂꯣ, ꯀꯟꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ꯫ Chanbiyo, chanbiyo, pa. Sa ka thok dan mo di ngakbiyo. Nangna hoiningba leire ti. Aphataba lai na mangonta sokba leire ti. Mangonta to to leire ti. Jesu ki min ta ta. Aphaba hoibiyo, kanbiyo, chanbiyo hai ti. Nazareth Jesu ki min ta prarthana toubire. Amen. Bana. Khan solbiyo. Bana khan solbiyo. Khan khara la ko sinang na kanbiyo. Magi pukni hong na ngai gol pi pi ra. Si hakchang si Jesu na ita tung chara. Ita kan la mani kok si. Aphataba lai mangonta sokba ya. Hakchang thawai ta kanbiyo, phanbiyo. Nazareth Jesu ki min ta prarthana toubire. Amen. Bana um le khan solbiyo. Bang ama dudi puthok ya re. Andre ba, ete to ba lang re. Jesu thisan kan siya. Hallelujah. Jesu min kan ove. Na phat nom lou le ti na phat di. In the name of Jesus. Jesu min. God, in the name of Jesus. Jesu mina. Kei Pathen cha kahin. Pathen na lungmon nau min, dam nau min, tina tahsan chu na. Ipi ham na min? Ha? Va nei thei. Ha nei thei. Na hai ho jong ha dia. Cho jouse Jesu mina dam dia. Na tahsan am? Thou ta, Jesu min in thou ta. Na hai ho ka ti nom tam ta, na va tam. Na va sa tam. Nom tam. Counseling a min kiphong ngai. Min. Counseling a min. Oi. Counseling. Maicham lang. Maicham lang koi to. Counseling a min ji lut ya. Aban a nalai le khat. Pathen na bel diu, Pathen toh na kinai diu, akhan na thei ni, chuti na lut diu. Na tahsa jeng jong kisuhtheng thei lou chu. Ei toh ding ma Pathen toh ding chu. Ala chu kin ka taopi le Pakai lut ven lut bou ven tan sei ding. Lu anu ta ta na kham diu chu ngol thu bu chu. Pathen na ta chu kihou thei lou. Hung dingin Pathen koma kisurrender dingin pengthah dingin. Pathen na bel ding ja chu Pathen na lou koma na lut ding. Ala nang thusap ho chu kihopna thusap dan dan a. Nang nang le ka hung tao ding Pakai in amau chu lutsah tao, lutsah lou ti ding ana ya chu di. Hiche hi chu koima cha kim lou. Pakai in kou nau jong chu lou. Na ho chi min tam mun. Ata chu phone na hin do, ka lut dem, ka lut dem, bit amai pi hi ong. Liang dan dan a. Pathen a kido dia bia di chu me, nang le kei gim ngai lou. Pathen toh pang lou, lut doh lou diu chu na ka sei pi. Pakai na sumang na chu na, Pathen na pang lou na lut doh lou diu. Pathen na pan na dinga chu aman Pathen loi pa gilou a le, Pathen na ha ni tin tao na mang nge ti lou a. Ka loi pa gilou behseh ta nang ju na don kit le. Nang na gilou behseh kit. Ju don chu mi phatchom am. Tahsa natna, lhagao natna, na le. Tua na tahsa boi na thin ho na kisuhset ta, na pom ta chu. Nan ha don ham? Na ha don na. Na pum don ta lou di. Pathen koma ngaidam na kithum di. Numei hin nalai. Chi Pathen lhagao chenna in theng kiti chu. Theng tho ta koi. Na hin nom ta chu na don le. Na kisuhset ta chu la koi mo di. Na le. Taona nei ding min. Counseling bu na min na kikhum ding. Pathen thu na. Ala, inge tao ten Pathen kama ho kihou ngai chu. Pathen na nei a. Na kisih. La sang a li jo koi na kam pu din. Nang dalha step na ding kam pu min nangma loupina hung chen lang. Tuna na phattheiboh ngaicha ho chu na phattheiboh na ding ko man na ding ko sa. Ko le tahsa ko man na chu. Palai a hung pang ka pa jong phatthei. Ka ol ja ho mi vangpha ahi. Mi vangpha. Phatthei na boh in Jesu min. Amen. Nang ju don chu. Mana. Taona nei. Pakai ni sing tan chun. Amo hing ngai. Sina cha jong. So. Ye ti ham se. Na mai cha be le. Tuna na na te. Akiben them lou jeh a, ni khel don. Ni lou ding don lou ding ho bol kha jeh a, ni a. Hai lo. Hai da min lam da min. Jesu Christa. Jesu Christa. Tahsa natna lou lai, poimo na te ho jong phat thei bou na. Na ko na na. Sunga theng lou bou lou na kau si kan na ko na mu kha lou Jesu min kan. Hai lo. Bana. Hai lo, si na be. Thei ho. Nang chang. Bana um lou pa joi. Hai lo. Na thei ho. Tang boi ding le, aman thai ding nang man, i chia na ko ni kha, pa ni ni kha. Kau tam na nei tu na, na bo na ko na. Ata la na boi, jam na di boi pi hano ni sa. Ipi na ti mo, no. Ipi na ti mo, sio. Na lai am. Jesu min. Thangvahna suhdam lou. Pakai Jesu. Amen. Tam tau nu, tam tau nu, tam tau nu. Nang hai hung thia ro, hung sa ro, ta ba ti hung sa ro lo. Hung le kim ko hung lo. Aku tu lo, ti lo ke ko lo. Thangboy la sound. Hung sa ro lo. Taopehna kichai in, vai a taokhomna hung ahi ve mo e. Vai a taokhomna. Natoh lou peh nu ha. Bunia chiu ha. Natoh nailou. Bunia chiu na. Mistri pu tuni jo ding natiu, najo jou diu na mo le ipi ti am? Deha tilou. Bena jo jou le jo ding. Kipe doh na, hung toh va. Jo thei ding tia hapan a pan pen u hi. Jingkah kipan u hitai. Sound ho, sound system ho asuhtoh jep nailou hijeh in, jasah kipan thei pon. Mai kin pa lang hon o. Sen suhtoh toh le. Asah in ahin pat diu ahi. Chukah chun. Ani nga jing u tin. Kitha uva, kitha pat diu ham. Ahilou le, ijom pei pei diu ham. Sei vo. Jom pei pei diu tam, chamhai ngai diu ham. Sei vo, viewers ho. 106. Jom pai pai u te, Martha, lunglim pai le, oh. Lang sem ji uvin sound system ho tongna ho arrangement hi apet pet na kisem thu ji hi jin. Them jep ma ho chin, boi le uvin. Ai taona muna kimang ji, kichai chai le. Taokhomna mun dinga kigong kai hi jin. Boi mama jing uvin, chutan phal mama jing uve. Hello, hello. Tua lekha hi ti Ngamneng kiti chu. Kuni pi hong oi pun na hol ve. Pathen vahchoi la, asa pat tau tin pung 11 ana hitai. Chulai muna hi, Pu in taona man ti ji ji a chu, han hi arrangement mang kibol kit le, boi jep ji hin hete mo tin pi le, Pathen vahchoi la sa pan te le di, Pathen inga taona khat nei te, oh, tao te. Pakai Pathen, kakipah uve. Nalungsetna, ngailutna, naphatna kachang uve. Dammo veiset, thina manna, lungdon la chom chom toh nei chom khan uva. Hia Pakai, nangman chulai mun taovin. Lai mun nataona jal a, nagal u kisahna. Chulai mun a nataona mitlhi lon jal uva, tuni chan geiya. Kaumpi u nei ti nei hetsah u kahina tunia hi, navahchoi la sa khom ding kahiuvin. Nangma nahi banga vahchoi thei dingin Pakai Jesu min in kaum tauve. Jesu nei hin anom. Ha? Lo na kichi um thei lo be bu. Ki bul thanai. Ai lan kirop lo te ke. Are, muka. Jesu nei. Aigupta ahah talou. Ka Lal Jesu neipui jing. Jesu neichihna bulpi. Jesu neihouna bukim. Jesu nei chu vannoi toh kikhenna. Jesu kanei hi seichoi nenge vannoi jong. Tahsannan kamuchen tan. Athina melkho sunga Jesu neichihna bulpi. Jesu neihouna bukim. Jesu nei chu vannoi toh kikhenna. Van Kanan ka in ding leiset kabolsetna. Aigupta ahah talou. Ka Lal Jesu neipui jing. Jesu neichihna bulpi. Jesu neihouna bukim. Jesu nei chu vannoi toh kikhenna. Eima cheh Pathen henga kilhan thengna, kipe thengna neiu ti bonchan taona mang utin. Achaina kin sem nge. Ka kipah e Pathen, nei ngailu behseh. Na o le na kamchang tah nei houpi. Tunin jong Pakai chulai mun a ka tao ding. Nangman nei neh u hijeh in, mi jat tang so tao khom ding nei pui nung kit tao. Ka kipah behseh in na min loupi sang tah ka thang. Ka program a pat a jo chan gei, nangma um tin ngaicha. Nangma khut a kivopsah in, Pakai Jesu Christa min a koma ka thum e. Kipa thu sei ding jong chule taona point khat hin lamkai ka ting, kin kan chai chai le, Nu Nem, Pi Nem in, aman aban. Pi Nem hi damlou thim dan ahin. Tin kan lamkai ding hitan, kipa umin. Masapen in kipa thu seina ana nei u tin. Chulai mun i taonau mun a, lai building i sahnau va hin, tuni chan gei in, ibon chan kei va kithokhom uvin. Sikina i nei khamkham, Pathen i houpina khamkham i tohkhom uvin. Tun jong tile chan gei pha dingin, i pha tauvin, i pha kan tauvin. Chang pangkhom ho jouse, nabonchau chunga kipa thu kan seiyin, touna i chouvin, chukit le, nute janam khat in jong, khon, chadonna ding tamtah, an peuvin, chu jouse mimal in akipha thei poi, na chung cheh uva, kipa thu kan seiyin Pathen in phatthei naboh soh kei hen. Hichu khatna ahin, anina, Nu Boisi Bethel. Amaho hin Bethel a khu chel ahin, seminar len ho hi asan ahi. Mi hijat sah ji ahi. Ahivang chulai ministry a dingin, sotna panin seminar len ho jong aga kipu jingin, aga kithah jingin, tichun free in eijah tousah peh uve. Chulai Evangelist Thanglensei, ama dinga nite ahin, amani nupa hin, nasatah in chulai ministry a program iman ji ho hin, seminar ho, chukit le chair ho, ingaichat a poimo dungjui chen, akila jingin, free in ijah tousah peh uvin. Tu chunga jong chu, chair 30 green ho chu thani lang ahitai. Akilahna hi. Amaho hi Monday a khu mi hin chair hi 1000 lang avei diu jeh uva chu an sel tan kihe pen ahi. Imacha kipa thu kisei kha lou. Chukit le amaho koma amaho chair kilah chu imacha kisei kha poi. Phamo kisa mama jingin, jani nikho chun, kithah thei in. Achadonna diu ha khat bou toh, akipe tha kit. Free tabang a ijah sah u ahi. Tuni chan gei in, sotna patna, chukit le, tua aban, avat a le, aman jong, apoimo dungjui hung lauvin, ti chu, ama konin, o, kamchang kija in, chunga kipa thu sangtah in isei uvin, ama akipapina jal uvin, aji toh ama, insung mite, akipapina jal uvin mipin, phat khat vei ga beng ute. Kipa mama jingin Pathen in, phatthei boh hen lang, a chair ho, seminar ho, parachute ho, chukit le karnat ho, ajang ding Pathen in. Mi tamtah pe jing hen ti chu, isei nom u ahin. Abana eihon tile ho, cement ho, icho uvin. Atong ding umlou le, hithei lou ahi. Gollhang Robert ahin, gollhang Sasang ahi. Amani hi, jan lha chu pung, kujin lang peh chan gei, atong ni lhun kei kipei the thu jeng hunin. Ana ho jong hita chu cement ne ho ma, o sa le jan la, chulai mun taona mun hi, gangchal a ijah thei diu ahi, asun a jan a kipei uvin, jingkah matah hung lhung kit na ta khu. Natoh hi ni lhung kei a, hita khu natong ahiuvin. Amani ahin, chule atohkhompi chulai ministry a gollhang ho, chukit le kithopi jan khat aumin. Chukit le tunin jong mistri khat, isopipa hung be kit in. Kipa mama jingin, hitabanga Pathen natohna, kiphal tah le, chukit le, Ina khu imu thei lou jeh a um diuvin kamu e. Nasatah in pan ala. Cha don pat tilou a khu. Kum chol a kichol lou hin. Hitabang gollhang, Pathen natong, Pathen eipeh jiuvin, Pathen thangvahna eipeh uvin. Amaho jong ikipapi uva san in khut ga beng ute. Pathen in phatthei boh hen lang. Nungah jong Pathen, hemi Pathen. Neimi pengtha chule, amel a hoi a hoi jong pe kit hen lang. A marriage bol phat le, i diau su kei kom diu ahi. Jani chu mixture aga kila in, tuhin, a box ima hung kisem ding, khulang i khat pat le i jang pan u tin. Tuni le lhan na jong, pastor khat nei sa kit u tin. I chol jouse bon chaga kithokhom nau ahi. Abana jong, thil i che va nei ti va le, i nei kham kham na so khom kit u tin. Ajeh chu, in nei teni le, chulai muna ministry ho a dia ahipoi. Pathen i nampiu i vil nau mun ahi jeh in, i bon a pang khom a, i kithokhom dingin Pakai min in tepna kan nei in. Taona lam a lut tau tin. Jani khatvei ni a Pathen lhagao in i hung houpi nau, i hung seipiu thu ho hi, jani jingkah chun ka ngai in, ijat ham khat kan jih doh in, hiche hin sim doh kating. Ajo phat le minute 14, pung 1 le 1:47 vel ahi. Phat sung hi na. Ta kan jih doh hi minute 14 le second 37 ka a ei seipiu. Kamcheng ho hi kan phongdoh nom kit in, ana ngai kit u tin, Pathen kamcheng ahi. Ka kitepna bangin tunin keima tah ka hung ahi. Tunin ka kouna ja a ngailutna a hung ho, mi hampha ahi. Hiche leiset a jong van mun a jong ka phattheina chang ding nahiuve. Ka thupeh ho nahet uva, najui jing nadiuva keiman avel a kahung seipeh jeh a nahiuve. Nangho ngailutna a kalsong pan jong na um tauve. Hichu keima thupeh le keima kipana ahi. Ka chaten ka thupeh anit uva, ka thupeh banga chon teng ule, nachung uva phatthei boh lou dinga neigel u ham? Pathen kamcheng ahi o. Keiman atahsan le atahsan lou ho chu kakhen ding ahi bouve. Atahsan le tahsan lou ho achan ding jong kakhen ding ahi. Tunin namachal jing nauve. Keiman kavantil ho jong atoh diu kakoipeh nai, tunin kingaito phauvin. Keiman kalhendoh kanam mite nahinau photchetna hiche vantil gilou ho, nangho chunga thanei louva, nagalmiteu chunga kakoi a, kavantil theng ho nangho chunga kakoi hi, keiman kamite le kamite lou kalhendoh le kalhendoh lou aphotchetna ahi. Ajeh chu kamite, kachate nahi jeh un, hiche vantil gilou ho khun kachate chunga thu anei ding ahimatih chanin keiman kaphal poi, Pathen thangvahna umhen lang. Hijeh chun nangho chunga tohgon u, nangho chunga gon ho, amaho chunga ale chuh tai. Keiman kana seisa hilou ham? Keiman namitlhi uvin ijakai katong thei e. Nachung uva long ding thisan kiu hilouvin, muthim ho jong namitlhi uva kasalvah peh ding ahi. Mitlhi puma chulai muna Pathen angsunga hung tao jing ho idonbut nau ahi. Tun jong van ho, nangho chunga lhung ding ho chu nangho chunga kachuhsah tai. Nangho chunga chu ding ho chu amaho chunga kachuhsah tai, ati e. Tunia nameitiu hi nangho dinga phattheina ahin, nagalmite diuvin manthahna asoh tai. Hijeh chun kipah uvin, na Pathen u thangvah uvin. Ijakai sema, na ijakai chung uva thanei, na Pathen u. Ijakai a sema, ijakai chunga thanei, vaihom thunei Pathen nanei jeh un kipah uvin. Hiche thangvahna tilouva nangho kisaboi tahih uvin. Pathen ithangvah jing diu tina chu, ichung uva thil lhung ho jeh a Pathen ithangvah diu tina ahi. Kathupeh banga nachon uva, kathu nanit tenguleh, hiche keu hi keiman pehkham kasapoi, leiset tina ahi na, van mun a jong nachan diu kakoipeh e. Nangho kalhendoh nam ni nahi jeh un kipah uvin. Hiche sanga chun apa chate vangam lo ding chate nahi jeh un kipah jo uvin. Hiche leiset chunga hin ima nalutpeh pouve, poh jong napohdoh theilou diu ahi. Ahin keiman kangailut nasung uva um kalhagao chu kakom hung lhung ding ahi. Hiche ding joh chun kigotna nei jouvin. Nagam u hi kei din nangho phattheina kahin peh nahi bouve, phattheina nana chansau nagam u ahi bouve. Aseisa chu na, napu napa teu kitahna jal a kana pehsa, kana khumsa gam ahi ti aseisa ahi. Keiman nagam u sang uvin, nalhagao u kangailu joi. Kathupeh najah uva, kathupeh banga nachon tenguleh, nachung uva boina gal um hi khatcha um taponte. Tun jong namachal jing uve. Nakipana diu nikho chu anaitai. Hiche phat chu hung lhung vah ding ahitai. Ajeh chu kathupeh nit ho dinga keiman kakitepna chu thon lou ding ahi. Hiche gamtep chun nanai tauve. Nanam pumpi uva kathupeh hi nanit uva nachon tenguleh, tunia naboinau ho nachung uva um taponte. Tunin jong hiche gamtep chun nanai uvin, nanei un, nasalvah jing uve. Pathen kamchang isimdoh ho, hiche ijat chu hintin, tunin Pathen thangvah utin. Pathen in isei jing uvin, koimacha jat, koimacha nam, leiset kisem til a pat a umkhalou, a-o akamchang a ahoupi mite koima umpon, ahoupi alhacha khat ding ahoupi le, akihetsah um nai. Ahivang eiho hi, ivangphat dan u hi veleu chun, ahung khom ho, ei kihin akoi hiuvin, tahsa jong, lhagao lama jong, chule insung houbung sunga dia jong hetthei jong kium behseh lou. Pathen in noinung ahi dan, akineosah dan hi tuchung inampi uva dingin jong, tuni imuchen uvin, ipuchen uvin. Eiho imacha hilou, nam mite, Pathen deilou lama hinkho iman lai tau chu. Pathen deilou lama ichon lai tau hi. Pathen lung ito mong mong lou hi. Akoi koi kihesoh kei hi. Pathen deilou lam gana ichon nau lai, phat lai tah hi Pathen in ilhagao u angailut jeh a tunia hi ihung ve lou hi, tunin Pathen thangvah utin. Tunin eiho bouseh ahipoi, inam pumpi uva, inam sung uva. Pathen chun, Pakai o chun, Lhagao khat aman sangin vannoi leiset pumpi aman ding kadei jo. I lhagao khat a-it jo ahi. Tunin lhagao mangthai ho ding taona mang ute. I nam pumpi. Tuni chan gei a i vilna ho, ei panpina ho, chukit le i hung vilna ho jal in jong Pathen koma kipa thu sei ute. Lhagao mangthai ho dingin Pathen henga taona mang ute. Achaina, phat chaina, Pastor Thangneo in mipin amen ti theina dingin i tao chaina hon sin, mipin i hithei dan chen taona mang taute. Amen. Hallelujah. Achapa jong khenlou hia, eiho dinga eipeh pau sun athum jouseu, ingaichat jouse eipeh lou ding ham? Amen. Tia na khat sa Pu Paul in aphondoh bangin, lhagao mangthai ding ho gel uvin lang taopi uvin. Amen. Aman nung le athi nung uvin jong ka itna le ka ngailutna beipoi nati. Tunin ka Pau Pathen, ka nam sung uva lhagao mang khat sanga vannoi leiset mang jongle khohsah lou Pathen nangma nahi. Ahin nangman ka nam sung lhagao mang khat kiu ahitapoi. Asang asang akitoh lou ve. Akanau ogin kasuthip tauvin, kangai ngam poi. Nangma kelngoi vahmang ding asang ajan um e na nam sung uva. Hiche ho dingin taopi uvin nati toh keihonin, nathu subulhitna ding le Pakai, khat le khat kingailutna jal a, kasopi ho avahmang ho jouse kelngoi nahung sunga Pakai kahin puilut theina diuva, Christa nangma in vantil cherubim ho jong naodang a eidon diuvin gotsa aum dan nangin loupi kathangvah uve. Ahinla Pakai tuni in akondoh ding, lou natong ding, naleng natong ding, mi alhom val nalai. Lungset tah in lou neipu nangin, Christa nanga dinga sepai pha nangin tamtah lhagao mangthai man ding nangin neipe diuvin kahung taove. Chule kalson jeng u Pathen, hansan neilouvin Pakai, Joshua jong hat in hangin ati bangin, mi meidam in, ahiloule mi phalhem in, imacha tongdoh poi. Naleng natoh dinga Pakai apoimo galvon khat chu hansan ahi. Lungset tah in nangin nalhacha ho jouse hansanna lhagao neipe diuvin, ijakai nangin loupina in lhagao mangthai jouse kanam pumpi diuva, kathumnau kataonau neisubulhit diuva, neingaihahpi teitei diuvin, min chungnung pen Pakai Jesu Christa minin kahung taokhom uve. Amen. Abana taona in lamkai diu chu Pastor Paoneo ama in lamkai diu ahin. Pathen in lungsetnau khat kahin seidoh nom kit in. Israel mite, anam lhen mite hi amahon gal apeh. Amaho kho thi ho kho amaho gamsunga thi mang ahi. A building hen lang, anei go tamtah mang. Athi jong kho sanga sim ahi. Eiho jong gal eipeh u chu. Eipeh uva in dalhah nau hi alhangpi a sei dinga chu lhang ijat ham khat bou le, phai sunga Meitei te gamsunga in le lou ho le, mithi jat ham khat inei thu ahi. Tunin Pathen in ama tahsan ho, anam mite tahsan jal a ama mite ho hi, eiho Kuki nam mite ho eilungset mong mong uve ti jong hi ilungsung uva ina kiba diuvin, tipna kahin nei ahin, tun Pastor pa ma phat mang dingin ikou tauve. Hallelujah. Amen. Lalpa chu loupina chang masa tahen na. Tuni hun a hin, le mun a hung kalson khom kit u. In lama le. Bazar sunga hin bol ding umlou chu hi chum ding pu. Ahinla Pathen ngaisah mite chu Pathen kianga kalson seng ahi. Mathai isim ahi chun thilong umna chu ngul ukol te aleng lut seng ahi ati chu. Gingtu mite chu Pathen umna muna kalson ding mong ahi. Jesu tuni ni kalsonna chu athona um dingin ingaito lou ding ahi. Ikalsonna chu aman um ngei ngei dinga gel ahi, ikalson lou hile lolhing lou ding ahi. Nahung kalsonna chu bang dinga hung kalson nahi em? Amun entha hung kalson nahi em? Ahilouleh Lalpa jal a ken le chan kanei theina dinga kalson ding kahi ti lunggel anei em? Jeh lunggel neilou a kalson ihile vang chu ikalsonna athona ding ahi. Ball pek hi vang chu goal a pek lut ding tup lou a mo pek pek mi hi koman select bol ngailou. Ihung kalsonna hi a meaning khat um a kalson ngai. Jani hun a te hin ka pastor chanpi pastor khat le ni hin Jemun a ahung chungchang thu agel u. Ka mission chanpi ten eihen lang ka chunga vaihomtu ten heleu vang chu kei a dingin nop lou ding ahi ti gel ho ka ngaito le. Lak khat hi ka o chang na khat mai. Ajeh chu ama hi achan ding u tam ding ahi. Keu hi vang chu ache lou lou thi hi ga ka. Che thei tam chan ache ding a. Ahin keu hi alak khat a ka gel le. Chunga miten, mission sunga vaihom ten, che tei tei ding ati jeh a che khat to kahi ding mo ti lunggel kanei. Keu kiga lou, Jemun a tam thei pen a che ding te mission in chu pass kanei. Ahin jan hung le la kei le, na chun pastor khat le ni ten agel na hin. Jemun a kahung a hin kei chu ka chungchang thu hi. Mission ten bang gol le na ngai ko ding ti. Jeh lau thong ko, ko ma hung te le, achan hi loupi ding na ka ti. Kei hung kisol a hung te sa na chu bang chan hi ding. O cha um ka sak na khat mai. Kei le, ei ga ve lang, hung ga, pu mun hung kihung le mang chu chan hung ding ahi. Ahi, ka pastor chanpi khat le ni sang a, kei u hi ka vangphatna khat. Jemun a ka che tam chan u hin keu ti e ei kiti. Lalpa chu loupina sang hen lang. Jesun mission puitu te chu le Pathen chu le kipa thu ka gen. Keu mission gol a hin vang chun je tak mun kingai khok je le i gam kimu ta. Pathen na ka gen ai. Jemun la hung jot suak tung le gam pi ding kahi ati. Gam i doi bang ding le ta wa lai. Amen, amen. Kei chu mi ama en in thu gen lou kei. La neo ten vang. A neo chu neo neo kei. Mun khat a thu ka gen le ka neo lai ka ti. A local chairman pan tu le lin la kisa em. Ka pa la chu. Ka thu gen ka sang. Ka kin a kin ka thu gen ka sang a. Ka kum tom lai a. Tu sang a vang chu ka kum tom lai tom jo. Ahin tuin vang tuin le ka lin de pu. Ka lin lai sang a lin jo. Ka ngaito vang vang se ga. Mihem lian tak tak khu le mihem mai na Pathen thu gen tam tak um. Pu Solchah Paul in ala gen Corinth mite kiang. Kule akisung a chu Lalpa kisung in ati. Corinth thot khatna, bung 1, chang 31na. Jeh hi tu ka Bible chang, hung chang ti ahi. Akisung taphot chu Lalpa kisung in ahi. Amen. Sim thang ka ni Bible chang. Ka doi ma ma ji ahi. Adang in doi pu ti vang chu hi pui. Kei hi Bible bang ka tho vang a. Ka Bible chu hi. Thadou ho di ngai le. Tu hi mun tam la ka chi na ni te yan chu la Bible sang in hi. Ni Bible sang le sang lou bang na thu ko ko. I san ding chu i lunggel san ding e. Christa hinkho kalsong na le kalson louna pen chu sang a Christa kalson ding e. Ken ka pao le. Ka jat hina ka simmo na hi poi mo. Hiche Bible ka tha suh nom lou na hi. Athu hi Vaiphei a sang gel joi. Amen. Hiche Holy Bible hi Vaiphei Holy Bible sang athu gel joi. Hijeh a hin Bible vang chun tamtah hi ka la en tup tup a. Hiche hi achoi thei pen ahi tia ka choi ahi chu. Hiche Bible hi vang chu ka pen khat masanga kipat ka beh a ka ko to to Bible. Tu teng a. 88 kum a ka Bible ahi tai. Ka tha suh lou ahi. A cover hi vang chu, ko vei ka san na tai a cover hi. Asunga hi vang chu ase pu. A cover hi ase nom nom a. Tunai, Chakhun le mun khat ka va che le, relief camp a. Bible ka hung sim kit le, Thadou pa Bible hung kit ta. Ka thugen kichai a khun khat pa hin. Pastor pa, pastor pa, ei ti le ka lunggel. Oh, je pai chu. Tuni ka thugen na chu neo khat kihet na nei hi na. Nga le te ka nga. Na pai sa ni. Hiche Bible san le san lou ding nang mo pu kai pu. La mo pu ding chu nang hin khu. La khe ding nang mo pu kai. Ka khe. Jesu hiche Bible hi hung sim ke. Igen bol a hin Korinth khatna bung 1, chang 31na. Pathen lekhabu a kisun dungjuijin. Koi hile akisong a chu Pakai a kisong hen, ati. Bible thengtho isim chu Lalpan ileng tah ho ding, ama kisong theina dingin athu chu eimalsom ding tahen la. Hoi kasa mama mai ahi chu. Koi le akisong a chu Lalpa kisong ding ahi. Hiche Bible hi ichep dei a kijih ahi. Jacob lekhabu a isim le Bible dang dang a chun Rahab nothi joknu ti hi gen sek ven ti. Hi Bible hi ana sim le chun Rahab sujoknu ati. Ati chiat dan dan. Tu chun Pathen kamcheng thuphon hi ati chiat dan je gola. Chiat ahi. Ati dan dan. Dot kit kit na ding lou ahi. Rahab nothi joknu ti chu bang nothi ham dot ti helou chu la. Ye, ka Bible choi a gen na hi chu, dot kit kit na ding lou. A chu lum kya ding a, chok chet thei. Ahi tunin ka sopi to, a je thu lang ka ha gen dei poi. I kisol le Lalpa kisol le. Vaihom tute ni chu vaihom ding a lam jeng a jeng mun a Pathen hina he chena. Kan sul lam lou kiti chu a dik lou ahi. Amun hi tel khel khel ngai poi. Amun tel ding le Jesu Christa hi Bethlehem bong gang an kit na tu ngai kit lou hial ni. Tu eiho bong nek tai yo le se mun a kiche ngam lou, kiche nom lou chu. Vanlal chapa chu bong gang an kit na kuma ku he piang ni chu. Kei le ka neo ten mang kap piang mut pui. Amun tel ding ka ti. Mo, Lalpa la mun tel lou pi. Amun tel hi le ei un dam kichang lou ding. Tuni hin amun tel kin. Kei ka kipah mama na mai khat chu. Khat dei dei hin le ka la gen ta. Zia tak mun a ka thi zia ka hin mun li a ka thugen ding kikha ka hin tui. Ahin ka kipah mama mai. Zia ei kha te keng a thi len tunin na mun la het lou ding. Ahin la tun zia tak mun a ka gen chu ei kha te a ngai te te ding ahi chu. A ngai te te. Zia ding kuma ne neo khat ka gen kha ka hin. Ahin kei chu i Pathen bol dan hi lemsa lou kai. Pathen chu tak tak a sun ding ahi. Phailen mol lam te um nalai e. Che tau mo. As. Che da le wa het ding ka gen nu mai. Ahi tu le het thona la la a le na le mo. Phailen mol lam te i Pathen hi kije tai chu. Kihelna i man u hi. Kei jani chu ka conduct tu kiang le ka gen jani ka gen. Gen nun le kai kan kei ta ka alom so kung ka tin tel ta. Kum lou kai chu. Zeta mun a che lou ding ti hi kan ko pi ri Phailen mol te hin a kitang ko. Zeta mun chu Lord Shiva le Kobru te hi che lou ding e ti kitang ko pi. Jeh kitan koupi pa sum le pai a dol. Highland mol lam che theina ding. Jeh jeh kum kum a Pathen i bol hi i kisunna ding. Kei sang le nang le hegil jong ngai thei tai. Kei chu jeh tak mun ka che hi, Lok Sabha le Koubru a pang a che kei kigel lou ka. Mi atangpi hin tuhin le min ahung dong sek a. Jeh khun lama che che ding a. Ka pianthakna jeh gol le gol ahi le ti khen jeh tak mun a lama che che. Ka pianthakna Pathen ahi jeh chun Pathen kiphonna mun a ka che lou le kei. Koi tak mun a che ding ka hem. Le ama hi. Akilah masa ka chu, Lok Sabha le Koubru akilah ahi. Ahi, gal um ding chu aman hung gel ahi, amau hi. Agal boltu chu amau ahi. Ahi, amau kam ngiang le akiphong u khen. La Pathen un ka lop ka da u lou a, ei kang toma jeh mun a, ahung kilah sak ahi ati. Jeh bang hi boina ding um ahi ka ti. Boina ding um lou pi. Tun le hung dot kit kit u le, hoi tak chan gen ta. Ei on taka i ngi ngi ti mun danga i ngi ti ngam lou pi. I kisunna Pathen a pang lou pi. La chunga mi hung dot le le, la pang na chu le taka i ngi la ti na chu i ngi la ti. Kei ko la bang. Lungchom bek bek le um sang di le wa mo. Hei ka lung chom chom e. Ahin ka lungchom chu kei le kei le ka ki oimo di pui. Khatvei hile ka gen ta. Bel cha neo sanga hi bel pi hi so hak jo bel ta chu. Suang khom tang bel cha neo so pai ni. Bel pi chu so pi u ki. Ei chu, yen mu le lungthim chu, lung cha cha. Mei ki ti na ki pa, a so na chu nai cha. Chang le. Kei chu ki oimo le. Ka ji ba, pastor lou ma la lung i kichom ahi. Pastor lungchom lou di Bible a um lou ahi. Ahi che i lungchomna pen chu siang ma su lou di ti. No. I dinpi, i Pathen chu dinpi jing di. Tuni hi Nu le pa te, nungah tangval je mun a hung te ho hi, i vangpha u kati chu. Amen, amen, amen. Amun tel ding hile, tuin ei u Kuki jouse lah a alen pen Pu PSA. Amun tel ding tak chu lou ding chu. Lou mo. Tu ha lou ko, ko ma je tak ahi. I pau chak se, se ki chu jing jing a chu la. Bang je ki la ma amu chu Pathen amu chu. Amun a tel ko, a ko pa Pathen amu je. Hi ja ja. Ka su ki to. I kisonna chu Lalpa kisong ko ni ti. Mihem a kisong lou in, Pathen a kisong lou in. Pathen in bang ding a, i gam in. Tui le ka kitepna sa hi ati chu. Kei chu ka khop tai. Ka sopi to. Je i mu vak na ding ahin, je mun che kin je go hi tiu. Je mun hi sung pho hi tiu ka ti chu. I che kin lou lai se chu bui diu chu na. Ka gel le. Ka pastor chanpi tamtah in ei oimo. Kei chu ei oimo le le gen kit thotho di. Nungah hi khatvei gen a kuma i ti poi lou. Chimcha lou hi la je mun thupi da. Pathen in a umpi da ni gen gen je. Ama ahung nom na ding u kha. Ahung nom na ding u te jeng le, ala ngai kit ding a hung da ding ding ding. Ahin ama hung lou lai se, ei wa che te chu chimcha lou che che ding. Chimcha na hin losatna hung ngai. Chimcha lou hi la, chimcha lou hi la kikoupi, kikoupi, Noah khu le losat. Tu eu hi, thanga vel de hin lai se la. Sot nai lou pi. Noah in kum tuk ding kum 100 a kikoupi. Ahin je teng le, a khomipi te, ani asa te hin kum tuk pi khat sa. Ahin, tui sang le, na bang a ti ta ve. Kei chu Pathen in gam ei pe nom nom le ka ut dan dan chu. A tahsan lou te kei le. Tui khen dan na koi ding ka hi ati. Ei pia tak le chu. Noah bol a, nung hei lou vei san tho di. Gam ei pe ka ti. Ahin, mun le mol te ding le Noah bang chu kisak thei lou pi. Kong tu ding tang sang pen pen. Kong a le ba chu. Kong a. Sui le kha ding ahi. Mo. Kong sui ding chu kong a sui ngai chu. Go neo kha nung juk le. A lui chu na to pai thei ding ahi. Ama chu tang le ta ahi. Kong a tu ahi. Ngaito ta. Tunin ei u pastor te kihi le. I Pathen u le ngol a tai. Kong tuk dia ki, tang sang a kong ei tuk sak pi chu. Go ju mong mong le le bang ti tuk den ti lung ya tu le, ding ki tu long ding. Ahin Noah in Pathen a sun jeng ahi. Amen. Pathen in a kamcheng nel a Noah hon pi. Noah te sungkon go kihi le, gam chu nu ta ding. Pathen a sun ngam dan hi. Ken Noah ji khu ka pa cha, khai ei ji hi le pa ji. Hello mo. Tuni, buai a kipat a, je tak mun a, August tarik 31 a kipat. Pauchapna lhagao nei chu thi lou ding ahi ti thu pon um te. A kijom te ka, hung hi ti um lou mai thei. Taka, a member chan ti te hi vang chu mi a lei sa mo ngai. Mun dang dang kipat kalsong te hi. Kijom te ka je thuphon ni a kipat tu tiang hi absent lou a chi hi kivang mama ding hi. I ki on kal kal le kichia. Ki on kal kal a Pathen na sem te u khalam e. I Pathen u ya phat dan dan. Jesu kijom te ka che le um pu. Noah te sungkon chu Bible sim le chun. Tuni tha chon dek dek ta hen kichon ding diu tina Bible um lou. Zia kuang chu a jo masang seu a tu ni ti chu Pathen a suan jo ta. Tunin gam i mu masang se je pauchapna lhagao nei chu i thi sak lou koi mo. Zia chun Pathen i suan na hi. Atu, atu ye ngai. Eiho nute hi a gen ding um pai de chu. Kum 100 vang gen poi tiu. Tha 6. Tha 6 le sot ta lui. Ei wa ding e. Tha 1 sunga hi a ji a phun ding chu. Ji phun tei tei ding. Noah kianga gen di chu mai chu. Hoi do ka gen le a Bible vang chu um poi ken ka be pek le. Ken ka be pek a ka. A Bible a um lou. Ahin Noah ji ding a lungthim khat. Ka gong gal sak le. Noah ji khun Noah kianga gen di a hoi. Ai pu, in nei pu. I chate le i mou te la thu anil ngam lou mana. Ahung jui, ahung jui ti man thu e ken. La Pathen hi le adih lou khat tou hi na. Tu hapta chu kichol khun hi tiu tha chol hung ka lou. Le chu aji hung pat di chu. Noah ut lou ai chu. Kei le ut lou. Noah le ut lou, kei le ut lou. Aji chu Pathen in la jo masang se kichol lou la tup ding ahi ati. Tu hin gal i mu masang se, je gal i jo masang se, mit lou pauchapna lhagao meisel chu ti kong jing ding ahi. Amen. Kichol lou. Je chu Pathen in suan ngam nai. Amen. Tulai jong Pathen a hui nungah le tangval kingai bol ahi. Nungah le tangval kingai te chu, akitepna mun u adak kal a pe le boi chu. Phone. Asula. Dak jat jat le kimuto ding jam na kala ngah ding le. Tuibung pi gang khi nga kha. Kimuto ding ahi. Anumei nu tung masang a. Akhat pa chu, numei khat ngon a. Phalou ahi jeh a khu adang toh va kimu pa den. Nang nang in le akiteppi nu ahung del tak le, buai se ja ai. Tunin ka sopi toh. Ka pastor chanpi in, ka houna sep chanpi in, hou lamkai tamtah te hi, je gol a, i Pathen houna mun chom chom toh i kop jeh a. Kichi ve thei. I Pathen suan dan hi kichol. Ei le kitangval kha hin tin. Kihe tho a. Ahin ja hun toh Pathen hou dan kibang tin. Numei khat kiang a la kitiem la kitiem a asang a hoi lou la mu le khat kiang a la off ti khu le lou mo. Ken vang chu ka bol ka pui. Ahi chu ei email mong mong le ni thet thei nai. Ahin kei chu ka kingaito vang vang a. Pathen in ama Christa sepai dinga ei tel dong nia ka kilat masakna pen thupi chu. Lalpa. Khovel mi in sipai dingin eidoi lou ma le, nangin nang sipai dinga neidoi jeh in nang a dingin thi tenga pang dingin ei. Hallelujah, Lalpa chu pang dingin. Khovel nopna hi nang chu kua tep kha lou um ding. Mo. Ken le 88 a kipat chun, 92 teng chu khovel nopna hoi takin ka jao ahi. Cinema hi vang chu, 86 a kipat chun cinema chu hoi takin ka la en e. Nom ka sa tho hi. Mo. Kei neocha kei chanchin hung gel leng. Film star laka ka la hol chah pen chu Salman Khan ahi. Salman Khan chu ka ut e, khai ka lom lom. I taksa nge, pan neo film a ken le Salman Khan in. Di sa ka mu a ken kin ka thei a. A umna ka mu thei e. Ka loipa hi tuni hung lou do. Ka mu ta. Koi jeh a chun RX Yamaha khat ka nei e. Loipa toh cinema en a ka che uva. Pel pel hin loipa keng le gel lou. Kei chu ka lunggel a Salman Khan a kikoi a. T-shirt khat ka chom ve ta. I neo na kang ka la ei a ding a kigap pet T-shirt lu ngol chu hat. New Bazar a kipat ka hol su ko kimu lou. Old Bazar a kolte khat in. Ka pu, nang bang doi mo? Ang ti ken. Ka doi chu. T-shirt. Ang mo. Ang ka. Ei a ding a kigap pet. T-shirt ka doi ka ti. Ama. Kholo, kholo. Ken umna thei mama ve. Pe di o, pe di o. Ata chi o. Naopang T-shirt ko na. Yes, ka umna ve. Ka thei ya. Tu ka da. Ka loipa ken ahi. Na phone a su da. Bhai. Bang ngol gu le hi. Suta. Suta. Kei ka su le hi ka. Ka su lo, ama le top le dau lo su le. A su la ka pa lo T-shirt kang kang nga lo. Kei ko na chu polythene ka no gari mai ka kai. Ka um tai ko la. Pa ne lo chu. En bo. Bo. Ka um tai ko. New Lamka. Lamka hol ma ya. Ye ting le ko ma ye lo. Ye le lampa ma gari, ka ting a. Gari step. Loi pan. Ta ka pang pui mo ma ting ta mai. Kum lo lu le. Kum mi. Ha ti. Pang thu e. Bang a ti le e ko ma hung e lo. Kei chu kei ti he nai lo kei chu. A Salman Khan dang ka tai le hi nai sai. Ka su pi to. Ka hung pian thak jou nung a lung ka gel kha. Pathen in hetdohna ei. Jeni ka lunggel chu Salman Khan ka kikoi vang kei. Hi nai sai lo pang. Hel le ni kipa lo ku le yen ma di. Ka loipa hin. Ka gari u. Li met chu a hung le hi. Mai. A kimu nai lou hi, hoi de hi ki en ki. Hoi, na ka hung ki en le. A ki na ku. So ka ngai ka ku. Ka T-shirt chu ka sut doh a. Polythene ka koi pen chu ka a ka. Na ka pau le wa in ka tu le. Tuni ka sut te ho. Ka pastor chanpi, ka ho nasep chanpi tak tak te hi. Jelai ka lunggel gu la, ama hina Christian pastor atam jeh ahi. Je mun chi. Ka sopi to. Tuhin amun hi tel ding ahipoi. Lalpa eikouna chun Pathen chate hi chun i Pan eikouna chi ngai. Ka sopi to. Noah chu amun atel poi. Ajin le gol teng agen vang ahi, ama hi. Ing le tilou, i le tilou. Ache ngai ngai ache che. Achaina lama Noah chu angol a min agen ahi. Tile u te tamun ache atahpi a min mi ngol a eikoi ahi. Ngol a isan nau chu hun khat ni le gam muna ding ahi chu Lalpa chu lou. Ngol pum pum a Pathen a se in. Ka sopi te ho. Hun masa lai in, i hung boi til lai in nuai lama. Nilai nisin pauchapna ka va panga, nute le nungah khenkhat kiang in ka chanchin ka gen. Kei ni nanga ka u thi. Mi tha a la u. Mi tha. Ai mi tha tam loi a ka het chu thingnoi mi le chun thingnoi min kipang le. Hoi deu a ni tha ni hi ka. Ka pan that lou ka chu. That lou ka hi. Ajeh chu tha ding liu liu a um lou hi mok tha. Thingnoi ni hile mok sim mo da. Rul um a. Rul um lou kitoi thei lou e. Rul nga lai hung toi ngai ngai hile. Upai um lou. Ka phe chu hoi ta ka do a. Ze, ye, ye. Kei ni khat hi dang ka bol se kha mo. Hung gel le. Dang ka bol se kha. Sap te nei ko ta la. Oh, thil pha ei pe di hi na ka ti. Kei chun te ka ru ru a la hen kha te. Numei ka la pha kha te. Ya chu gal ya chu ka zo na mo. Ai vang je numei ka tha chu. Ku ge na ding le ke he pui. Lamkai te nei lam mihem bon te ting a pil le van le leiset semtu pa, i pa Pathen chun het lou nei lou ding ti je. Ahin te lang kei pin kha ko kai. Je hun lai je Bible hi ka choi. Je Bible hi. Free ka mu hi. Gen dok tam ke. Ke ne te ni ti mo. Ya chu ka pin thak masang Bible ka choi. Ka phe to nga. Ya chu dan ka la bol se tak je sen kei chu gal jo kisa. Ke nam ka kile hi. Hung ki khut jak ta. Tuni hi chu. Ali na hi chung neo khat bek. A dan dan na na. Ti lunggel ni ko ka chi le. Beng bol ni. Beng bol ta. Mi chu te nung sol le nok le tam lo. Bol. Khat vei bol sung la, to phet, bok, bok, bok. 15 vei ei se. Ei se tong. Ka kipak lou ta. Ka kipak lou ta. Dan chu ka da. Ai ba chun rul jui nai le kipak pu gen nai. Lam ka ke chu, ke che dik thei ta lou. Ai la bang ni Jesu ka kipa ka ti. A bu lu mai. Pathen mi khat le Pathen cha khat kipa le Pathen ei ko na chi phot phot le hin. A mun te la ngai pui ka ti. A hin cha mun nel nel Pathen ei ko na mun nel nel Pathen cha kipa ni hi rul jui hi le. A mun te la ngai pui. Na wa chu le je gol te na a um vang a chun aman a mun a tel pu. Kong a hung tu, kong a hung tu a. Kum 100 jen kong hung tu jong a go hung ju chu. Va kipang le nok di da bang chu. Kong sunga kichu la. Ai Noah te ai Pathen a son jo dan dan hi. Ei ki hi le. Lalpa. A star chu khoi lama bul di hem kiti le. Noah kong chu star in lo. A tol na ding, a kong jat na ding Lalpan gen kei lo ai chu. Jesu a lungmong taka kichu Noah te sungkon chu Pathen a sun ngam jeng a mun a tel lo. Hallelujah, Lalpa pa. Jesu Noah te kong chu a lang kilap ta. A ngol sa te, a ting masa te chu jen nin ngol tai. Noah kianga thu a dong ding u chu. A kan thei ding ta, ta u chu. Mi khat kianga thil la va dot a, kam thiam deu a la dot chu. Kei khat ni number 4 bol khat in paisa ei dot chu. A hung dot masak pen a, pe kong ka, pe kong ka. Hung pe leng thil phalou la bol ding ahi ka. Hung jui a. Lan ni ve hung jui a. Pa, pa. A pa di le lo mai thi thei. A hung ju ve. Ka dang gen chu. Ka me chok le paisa ka pi ve. Me chok lo ti le. Nin ka tu na hin. Na me chok la. Bana ti long chok lo em te paisa ka lo. La paisa chu koi long koi ta. Ka het kha ngai le pun. Pa, pa ei ti, ei jui jui khen ka hung ti ta. Chanang te. La pha sila. Sa te ji te me di don lo. Number 4 bol khat lang ti la pha sila. Phale phalo le hin. Min ji gu le i dun ta ki chu. A China in ken. Ka ji ti na ken. Nang kiang le ni khat in le gol don ngai ngai le. La piak lo le ka dun sang khat. Kan thepna chu lolhinna hi. Tuni Pathen jam u na hi, Pathen le ko ngai. Kam thiam takin che leu hin. Chom lo ka la kam ki. Ei hon mun nang na la Pathen ni ei ho mo ei ku ya ki. Kei chu je tak mun na Pathen ei ho ki na bul hi. Ka chang a ka pao na Pathen ei ho ka lo. Gel le hin bang chu. La ti tak jou poi ei ti gel ti. Mi pani la ti tak poi ti ko ta. Ai bang a ti tak te chi lo, a ti tak lo te kichi ki ni chu. A bui na. Ka so ki to, min bang gulin, hung nel le, i Pathen chu so nge ti. Pathen ei ko na mun a chi ko ti. A mun chun bang nga ko poi, a Pathen ni na po ve. Amen. Ni ka chun Noah chun, Pathen kamchang het ni ka chun. A tang chunga, a tang le, a tang so na koi le le. Lungthoi lou a che jing ding, Noah hi ding, Lalpan jamun chung. Kong a tuk sa. Tui sang le chu, oh, cinema ka la ka that no. Ta, dan chu. Ni khat ka chang se ka hin Noah. Chan chini TV ka le. Ka hol dok gun se ka dai chu. Ka insung mite lunggam ta. Noah kong a tua. Aha, ma pau la i het a pu. Ki kong se chu la, jingkah. Bible a gen dan, ta ga vang chu. Kisauvin kong tuvin Lalpan khovel tui a sumang thei ding. La kim so le ding kong tuvin a ti chu hi mai thei ding. A kikou se, a kou mipi te, a nuisan se. A jo le chu chu min ka koi te. Kong hung tuk jo, kei a gancha te ho. Ang hoi lu da. Ka et le sungkong pani kijot ka mu chu je. Je chi hung ngah ding pi chu. Ahinla jena chun. Lalpa thu eihetsak tak chun. La belam te chu ahat hi in, ahat lou hi le le. Je dungjui taka ama hinkho dungjui a kaitui ding ahi ti, je ni chu nei he. Hallelujah. Ni dang a kei chu mi ngah nom lou. Mi kiti ka ngah lou, ka ji le ka ngah ngai lou. Chena ding ka ti chu kisang in ka ti kei chu. Che hi ni. Ku ma ngah ngai lou kai. Tun na ka executive pau kun nei ti chu. Pau neo toh kibop chu aboi ni aman ni ngah u. Kei ni ngah a ngah. Ai la, je Noah chanchin, hoi ta ka kaung le kipat chun. Sungkong hi aboi pi te chu. Kei la, la lai ke. Ai aman Pathen kamcheng ala het nai. Sa jouse le a kima, a koma, la hu. Hallelujah, Lalpa chu pa. Amen. Tuni hin Lalpan, je muna. Akima i kalson ni le gam eipeh ding ahi le chun. Akima che go ti. Amen. Akima che go ti. Je hoi, ta mai ni le. Ko le kisong a Lalpa kisong ti. Aphalou lama kisong ta mo. Eima hetna lama kisong lou. Lalpa keng bula bok khupin. Pan le le hin, i Pathen in malsomna hi. Khovel, leilam taksa, master kiti hoi le, ati ti. Kei bol lou, ti hi kala nei gek lou hi. Kung fu le kala se lai su. Achaina ding hung gen ka. Kung fu le ka u dan, dan chu. Ka loi te hung gen sa, la khut koi to. Bang a ti na ni bol lou, ka ma ki, thanop le. La khut ke din lang kin hit hit. Koi kung fu thiam lou ding ti na ken kai ka. Kung fu thiam ding ai ka ti. Hol se kiti khat, ong nei master khat. Moreh lam te. Ama hi ken kala jil tauve. Kha thum a dinga bu tin li. Mi khat in tin li li kiti. Kei vang vang khu, ka chanau te nei phal lou, bu le ei pe nom lou. Ka ku ka. Bu ni ka jil lou te. Je jilna ding bu chu, tin li chu ka bu bu ko ka ku. Mi ka loi te chu a chanau to na pi ding. Kei ka pan kung fu het a, net mu na ding um poi. Pa net mu na ding um ding ahi. Master hung kihi le. Nia hung kibu ding ahi. Ka pa, mun khat a khat in la, hung jep lou min. Yes, ka hung jil ta. Ai. Sot be be ta kikhop a ta chu. Ka loi te kin, ken i master pau ka ngap ta. Master pa kidel le tai tu hi. Ka ti, ka loi pa khat. Salman Khan bula ka umpi pa hi. Lai. Master te hi ki challenge ngai lou. Ken ka challenge. Ama hin bang ahi. La jo lou le, hung del doh ding ahi. Hung del doh le, hung del doh tan, ai bang ken jo ka. Ka ngam tai. Ama bol thei, ken kibol thei tai. Ka dik lou na. Tunin pastor tamtah te hi, i Pathian chunga Pathian i kikoi kha le, je mun kichi nom lou. Ka loi ten va gen ta, ahung kou doh te hi. Mol khat toh ka choi tauva. Aman le mol khat, ei, ken le mol khat. Ahung kisah tak tak le dau hi ka da. Sa, ka ti le hoi. Kidel tak tak lou in. Lei hil dan dan a kidel ding in um tai. Ama ni a bok pui, a bok pui. A kingin thu tauva, aman le ei hil dan dan a bol ding ei koi ei ta. Ei hil lai a chu. A chunglam jeh ding nang ti tak, a chunglam kijep. A noilam jeh ding na ti tak, a noilam kijep. A pang jeh ding ti tak, a pang kijep. A gen gen na kidal vel vel a kidal kha tol tol a. Eni a chu ken le, a chunga kitah a ngal pen ka le. Bu ti li man le, jil chai man lo. Ei le, bang jil ni, i chunga mi, musitna le taitona hi. Tui le i Pathian i taito kha, Pathian in a gam a kipat ei le. Bang bol pe kha kisa le, chule Pathian a gam a kipat hung no, i pan na ding. Thiam ka kisak vang a, a jo kikoi vang a, a kem a um thei. Tin thum man, jil dok man, tin khat man va. Ahin vai ko nung ke ya. Unau. La sim thu khat in la hung sim a. Kung fu kithep sa tho lo ji e ti kha. Ma, la hung kha la. Kung fu kithep sa a tho lo ji e. Ye khu pang ye lu he. Yan chu. Ma ta te khu le tha. A thi ei ko. Kung fu thiam chu bang kijan dem ka ti le. A kithiam talou le ni. Bol kiti ei bol u. Jeni le ka sim mo pen, ka master pau sai ka la hung tai le. Ei sai de. Ei hero de na. Tulai pau hero. Ka master pau ko sai ka kum hung pi chu la. Aneo bang sai ka chu te pe lu. Asun ma ka te chu a hon ma zai mo. Kei chu o la hin ei kai thawa. Nang nang na lai a mi. Ha ka kisak na jouse le ching ka kisak na jouse hi ka master pa ma ka hung kisurrender phat chu ka man hoi ta ding dam loi. Hung hin ka khana. Hilou le tuin bang ti Pathian thu ka gen di. Ya ko nei tha chai ko ta. Khat gei gei le kiti pu na ni gei le kiti na. Ka vangset vang vang le thum gei tin. Jesu bang ni ka je tin ka hung gen le din. I lou na tin ahi kikoi kha hi siatna hi. Tuin Pathian dek ko na mun hi i dek dek lai si Pathian dek jo ko bang. Jesun Akisung chu Lalpa kisung ding. Lalpa deh tak a pang dingin nasatah ngai pan hitiu. Tunin ngapcha lou pumpum a nu member chu achan ding akihet jeng ahi. Hahsa tak a hung kalsuh. Mi Pathen in agen chu la, jeh tak mun a hung te chu la chan ding u atam ahi ati chu la. Chan la ding mong mong le chi hi chu. Chi yin ni. Kei ka thanop ding na hi. Chan kihop masa ka hin. Pastor te mo. Ei kikol sak a. Ei ka, pastor khat, pastor khat, ahung kikol tu sak a. Ahung pao sak chu, ka kikol tu pi pa hi, amel ka het den. Jan le ta ka pao ta do ka che to le. Ama nu ta gen. Bazar la la kichu. Ama chu phone ho ale, jong lam dang ta. Ita ka ipa. Ka che. A tha ko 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 ta na ei. Nang khu ta ka hi ba chi ki. A so to ni. Nei to ta na ti ko. Na. I ki kon tu ni le mi ti chu ko lo ko. Jeta la i kon tu ni la mi ti chu ko lo ko. Jeta la ki la ni chu. Bang ni la sa ka he. Bang ati tu ni thada ma khut joi de tu long. Kei chu mi i khut jap le kham de khut jap le. Bi ti nai. Tulai mi chibai bol ho. La tha da le bol ngai ta. Aman um lou pi. Chibai ti ha. Hai, ka pe. Ji pastor pa chu ko ting ka um. Ji pa sa chu ko kipat kei chu chi nop lou na lu thim. Pathen ka ki. Thim noi ni ka tha. La ki ko ve. Tha thei ni. Pathen kihelna bang kiti chu tha thei ni ma. Thim noi ni training jou lou, akidon lou a jam ho kithat chu. Ama training jou lou pha ni pa chu. Ka pe a me lu me chan ka din nau le la mu le tha. Kei chu na sa kei chu, kap kei chu la ni ka, kap kei chu. Kei hi ka chanau ten kha. Ka neo ten vang. Ka ka hi ka chanau ten kha. Ka nuai a nun vang chu khat ve. Kei nuai cha ka nun khat ve ka ka. Ka nau hi. Bang pe. Tak tuang na ka pi le. Le ka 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 pi. Ka pian thak jong ma khat ve ka kha kai. Praise the Lord. Jeh ka ka hi Pathen in eihepi dan na ka sa ta lo ka. Amen. Jeh ka ka hi ka nau nu. Ka nau nu hin ka chanau le hin ka u vang chu apiang thak mong mong ta na. A ka hi. Kei tu teng a pastor hi kum 20 ting ta vang pastor na ka hung sem ta. Ka pian thak tak sang lou mi pathum um nalai. Amau hi a dik chi gen ka mo. Amau keng le ngai nang ka ba dong ta mo. A thi ka koi ka man so, ka tha ka man so. Pathen in le mati lou pi ding ahi. A hung ing ki lou. Pakhat hi chu a ngol ve na, ama le ama. A ki suicide a thi ta mo. Ka mi bol ho kha. Ye bol ka la bol hi. Tu teng a mi pathum. Bible kua va vel vel lang a taksan um lou kit. Ai. Jesu ama hi le. Tun chu. Taksan thei sin sin an ti. Jeku teng a long. Ai la, zan su kan ti pul tu. Ka pastor chan. Pa chunga hin kan thi. Bang ji. Kei chu ama chan ding ka pu na pi. Jesu ken ama king ka gen. Kipa mi kei chan ding leiset kei ka jene chun kikolpi ding a nangma nang. Nang lou chun jene chun kei kikolpi ding leng vai mai thei ka. Pathen in jene chan la thei ka ding. Nang kikolpi ding Lalpa nei. Tu nang nung chon kit lai ta ni chun. A min in pastor le chun le. A kikhen i tai ka ti. I thei pon ha, i thei pon ha. Ai thei ta. Ai thei tai ka ti. Mo. Pathen in ei taksang lou na te. Pathen in kei mansang na te. Pathen in mel chik na. Tuni ka su hoi ka mai pan. I kisuan na chu Pathen kisu hi tiu. Gam le gol le thei Pathen kisu hi tiu. Jesu i gam te ho i ni tak le le Pathen chu na sa mai. Ko to hi tiu. Pathen kei mansang na hi tiu. Jesu pu so cha Paul in Corinth mite kin ya bol. Ko le kisu chu Lalpa kisu hi ti. Amen. I gel thei lou le kingai thei mite gel kha te ho. Lalpan chu i thei ding le nei thei ding. A thu chu ei malsom peh tahen la. Pausatna i nei ding hi. I kisuanna dik lou pen hi. Het thah a Lalpa kisuanna i nei thei chet na ding. A hung te hi, a hung lou te hi le. Mo. Je kisuanna dik tak hung nei te chun je mun hung jun ding hi. Pathen a kisuanna dik tak het chenna hung nei tak le je mun hung jun ding hi. Jesu anei thei cheh lou, inei thei cheh lou. Nungchon lou hile malam ijot thei lou. Jeh mun hi, pauchapna ding hile le ken. Kakipana mama mai. Akipat ti sang mi tam nem. Jesu Pathen in aumpi lou, ti theina um lou. Leng le lal te. Gingtu mi masate sukthip ding ala got lai hin. Leng pa hin ala leng chu. En tha kho ding tiu. Pathen akipat ahile en jou le hin le jou jou lou. Pathen akipat ahilou na le hung bei bei chu hung bei bei ta na. Tu hi ei ahung kou masatna sang hin, ahung kou ti la mi khat akou. Ma, mi khat la hin tu hin asang, asang a Lalpa. Kipol kom the ei koi jeng chun le Pathen kiang kipa thu ni. Jesu, i kisonna ding lou jouse Lalpa a sep tha. Lalpa a kisonna ding, i kisonna ding pauchapna hi. Tu hi leng tak un pauchapna ni. Tinu, asaina chu ken. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hepa, nangma hetpina le, nalungsetna le, nangmalsomna te ho jouse jal hin. Nang nachate chu o, hitak mun a hin. Pauchapna maicham nei kilou hel. Ti ko to jing thei ding nangman thu nei pehna te ho hi. Tun teng thip lou hel a, jan ina te ho. Atam deu deu te nei peh to thei jeng in namin loupi chu phatna angsun kipa thu kong tun ahi. Adih tak in hung kalsong khom thei le kakipah u hen. Ahinla hitak mun a mopohna tu ding a Lalpa. Lei khat lah ahile aluboh la koi gol ahi. Hiche mun a hin ministry mun a Lalpa nangman nei kouna. Mopohna neite ho jouse le member chanpi te ho jouse le. Tun teng a mopohna te, enjui to te nangin la koi jeng in namin loupi chu phatna angsun kipa thu kong tun ahi. Mabang ahile nangin pui to jel in lang. Tuhin le Lalpa kakisonna te hi adih poi. Nangma kisun lou in Lalpa keima hetna kisun tamtah te ka um nalai. Hiche ho jouse lunghei Lalpa. Hitak mun a nangma nei kouna mun a te kineosah tah a hung kalsong thei. Lungthim heina lentah te nei Lalpa nangin gamtum nei peh ding te ngah le tah a thil jing thei ding ahi. Lungtahna le kisonna dihlou kisun te ho jouse lunggel ngaitona nangin thung ngen in lang. Hun khat ni le jing le thai hun le lungheina hung nei a. Kineosah tak mai nangma kisun a la loupina te potdoh a. Nangma anga hung kun cheh thei ding nangin thung ngen peh dingin. La khut a kikol sangin la panpina te chu ngai in kipa thugen pumin. Hiche ho jouse hi. Ahung in thisan eitan ka Lal Jesu Christa min in kahung ahi. Amen. Kingai thei mi tiu ve hun sot tak mai kahung mang kha, mipi te le lamkai te chu kipa. Pastor pa chu lim vet de hi pe jeng e na. Neo chakhat ei vangin nei chang bang jing. Pathen mangcha jom jing hen lang. Ai mut sot mai tiu ahi. Mi khat khat toh chibai kibol u tin nang nahung jin num chu me Pathen phattheina bol ahi kiti tu te. Pathen phatthei bohsah uvin, Pathen phattheina bol ahi ti kiti lang lang nom in na. Pathen phatthei bohsah uvin, Pathen thangvah man lang. Evangelist Letthang, chulai muna taona ma hung jing, ama hin taona ngaichat an thum in, camp bol ahi in, ajou phat le tua Pu PS in phat an la ding hin. Taona iman phat u le, hichun het tha diuva kan phondoh hinte. Tun Pu PS ama phat hung ding hin. Khamna thei nei ho ahi in, amaho jouse chun, agao a pengthahna nei a, akisem thah uva. Khamna thei nei ho ngol theina dinga Pathen in ngai taopi diu ahi. Tun Pu PS phat na kitao te. Pakai Pathen sangtah in kathangvah nahi je. Pakai phai. Phat jouse. Hallelujah. Amen. Kakipah e. Tunin John bung 3 chang 16 le 17 sim. Tunin kahetdoh khat aumin. Pathen in koma hung tin asei ti chu. Hiche nagal u ahipoi. Hiche kakounau ahi. Ipi asei ham ti chu kahet thei lou chu. Tu naicha chun kahin he. Kahung jou hin. Ajeh chu kakounau nahi ve ti ahile. Crusade ham, camp ham, counseling ham hi chu. Pathen in gal a eikou ahipoi. Pathen in nalhagao hinkho diu joh kikhohsah uvin. Huhhingna nei uvin ati ahi. Hia chu tuna kasei nom chu Guwahati, Shillong, Aizawl, Delhi, hoilang lang Metro City a jam ho jouse chu hung lung tauvin. Pathen in hiche gal abol ahipoi. Eiho gal ahipoi. Huhhingna nei theina diuva, Pathen in camp, crusade ibolpeh u hi chu. John bung 3 chang 17 sim u hite. Ajeh chu Pathen in hibanga hi vannoi angailut ahi. Koi hijongle ama tahsan chan chu mangthah louva tonsot hinkho lou anei theina dingin achapa changkhat chu apetan ahi. Hichan bou hi sim jiuvin, 17 nei dalha jiuvin. 17 hin ahil chi chu. Hin sim inge kati o. Ajeh chu Pathen in chapa chu vannoi themmo chansah dinga hilouvin, vannoi mite ama vanga huhhing a um theina diuva vannoi jah a ahin sol joh ahi bouve. Amen. Hiche kasimdoh nin kei jong kidang kasai. Ajeh chu John bung 3 chang 16 jouse vetdoh ni hen na. Ajeh chu Pathen in vannoi angailut ahi. Koi hijongle ama tahsan chan chu mangthah louva tonsot hinkho lou anei theina dingin achapa changkhat chu apetan ahi. Nam chan soh kei. Ahivanga chu aban hi sim lou ahile kihelou chu. Pathen in vannoi mite iti huhhing ham. Ajeh chu hin thah sim kit kati nan he. Soh kei ni ding. Ajeh chu Pathen in chapa chu ti chu. Pakai Jesu chu na. Vannoi themmo chansah dinga hilouvin, vannoi mite ama vanga huhhinga aum theina dinga vannoi a ahin sol joh ahi bouve. Pakai Jesu chu vannoi themmo chansah ding, ahilouleh eiho themmo ichansah diuva ahin sol ahipoi. Athemmo sa eiho huhhing dinga bou ahin sol ahi ti chu. Nikhat chu, jan hi chun kasei tan, khat ni chun. Seraph vantil chun ibola hin theiphung chu anga ham. Ajeh chu amasa kinga lou chu. Amani nethei dinga Pathen asem hi ahi. Ahinla amani hinna lang chu khohsah louvin, amo um, amo um hon nai le. Melmapa toh ahung lhep lhah a, Eve chu, numeinu chu, lhagao thina theiga chu anehsah ta chu. Lhagao thina theiga anehsah phat na chu khat teni jong sagu keu hi jong kihe, se le pha le ijakai ahet lhon ta chu. Hiche phat na chu, hiche jouva chu amani hin, hinna theiga chu aneh lhon ahile. Thi thei lhon talou ding. Thilha mama soh ding lhon ding ti nai ta chu. Hiche a Pathen in abol khel lhon tai ti het phat na chu, hin thingphung chu angasah ta chu. Hitia chu, hin thingphung chu angasah a, achapa Jesu Christa chu kalhatdoh lou ahile, miho, kachate leiset chunga mo hi thigam dai tai. Alhagao thi ahitai ti chu ahet ta chu. Hiche a chu, genthei tah a Pakai Jesu chu bong in ahung peng a, Calvary Cross a eiho chonset bat jouse chu ahung sah ahi. Adeh deh a ichi den a ithinau, lhagao thina pa chu. Hiche pa chu ahung sah chu. Hiche a chu iden una thi nam jongle, Calvary a chu hinna hung kin ta chu kati. Jesu Christa in eiho chonsetna chu Peter lama asei bang thing le gei a apodoh tai. Colossae bung 2 chang 14 jong chu kasei jingin kei pengthahna chu. Eidoudal uva eichung uva batna lekha su dan thua kisun chu Pakai Jesu in alom anoi manga thingpel a thihgil a khetbeh a asubeh tai ti chu. Eiho bol hilou Pakai bol jou na. Hiche chu itahsan uva eiho kasochat na jing chu. Adang imacham lou ahi. Hijeh chun Ephesa bung 2 chang 8 na chu lungset mana tahsan vanga huhhing a um ana hitauve. Hichu koimacha kison theilouna dinga thilbol vang ahilou ahi, Pathen thilmopi ahi. Hijeh chun tunia Pathen icha ikou hi, ahuhhing a chang dinga eikou hi chu. Naga lou ahipoi, kakou nau nahi. Ati ahile, eiho hi, ilhagao huhhingpi dinga eikou jo ahi chu. Eihon gal a igel vang uva chu. Pathen lungset ve le khat eiho vangse kisa lheh uvin, ihim lheh nauvin. Hijongle tuna mithi hi 143 ti lang hi chu. Gal chu Israel a ho bang chun Israel te le Hamas te ho lang lang a sang val val thi ta chu. Tua jong alung a kikap tu jing jing u. Alang alang a Hamas te ang rocket a asep a, ahile rocket a asep chu rocket chu Israel langa leng ho chu amun, akimun, TV a chu kive nai le, agui kijam. TV a kimalam chu, agui hita kijam akang di nu na tampi rocket akapna nung chu kimun. Khat pa chu ahile, Israel langa leng lou a, amaho lama hospital chu asep le. Mi 500 val thi chu. Hipa na khu Israel te ni that ve ta pen ma, va cha vet vet vai le. Amaho rocket jong. Ajeh chu rocket jong sem thei lou bou chu Hamas ho khu. Ahivanga kona Iran a kona Syria kona api ho. Hi ai ho bom sem ho bep bep me kati hi. Asem ho kap nau chu kap u. Abang hulang pet chu abang nai cha na chu. Te tu thei lou. Achu tabang a chu gal kap nang chu akap mong chu. Le na amaho hospital ba kha. Hia chu amaho thim lou jeh ham, yes. Ken vang Pakai bol hinte, vang kibol hinte kati chu. Hi nge. Hitabang chu hi. Hia chu tunia hi. Apa ama ho koma jong kasei nom chu, hiche Pathen i kou nau ahi bouve. Thupi tah ahi poi. Ajeh chu, leiset a hi i cheng nom behseh uvin. Nom tah cheng a leiset lo ding iti jeh pa ve, kicha te di bol u, i bol khel ham chu. Hia chu Pakai in eisuhkhah nau, eikou nau, kakou nau ahi ti chu. Hia chu, chu tabang a chu gal ding chu ana mi hen nang le, ana kisei mong mong chu hen nang le. Abul a kona chu Shiva lengpa tenggol chan la. Hicha kona chu China pa khun an nuisia India lang chu la ding an ti ahi ti chu. Kichu kamu ta chu. Loi khat in, khat. Pathen program ho hi i jui pouvin na. Amen. Aban ban thusim hi hethem pouvin. Nu Parching a sei chu Pathen in Kuki te chunga gal um talou ding. Gal um ding a le ken kasat ding ahi ti chu. Dih chan hi chu tu chunga bol jong chu. Gal hin bol go Shiva Kopropa holoi chu ahen tuma, likoma surrender kibolsah chu la. Chutia chu, agal bol ding ho. Agal bol ding lamkai ho ahen a, chule gal satna mun ho ahi, Pathen lungsetna chu mi ni le thum kal thi lou chu. Meitei hon le, Kopru le Shiva gel dan a chu. Ni khat ni ni sunga, ni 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 thum sunga eiho jouse tha chai ding ti hu bou chu. Anga chan u chu. Meitei nupi ho chu nasei u nahi. India sepai jouse toldoh u nahiuvin. Hiche gal hi ni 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 thum sunga kajo diu ahi. Ti jeng u ahi. Kei nga chat dan dan u. Ahivang abol thei lou chu. Ibol le nam. Pakai Pathen in, avantil ho, cherub vantil ho, ahilouleh, Michael vantil ho, kahin sol ta chu. Joshua'n, Jericho kulpi alah kona jong chu, vantil chemjam kichoi a hung chu amu chu. Akimupi chu. Chuchu Joshua'n nang koi langa pang nahim, kagalte langa pang nahim, keiho langa pang nahim, tia adoh chu. Nangho langa pang lou, nagalte langa pang kahipoi. Pakai vantil hung kahitai. Hia chu hiche vantil, Michael vantil kiti chu, mo mai chu gal lamkai, general a ja chu, Pathen in. Chule cherub vantil jong eipeh uvin. Chutobang tah chu Pakai in eingah u chu. Hiche chu ahile, Pathen thu kisei ho, aban ahi. Kavet na kahile. Kahesoh kei. Afail pon ahi. Pathen in tepna afail pon ahi. Hallelujah. Ngaidam. Jenge, Pathen in eiho hi eipui jing uve. Tua jong hi, nikhat chu, Jeff a kain, gamdang i ol pi piu le, ahin ti. Ka touna ka se le chu. Ajeh chu, eidei chu gam pui chu. Ahinla ka gel gel a kahin le. Agam sang, athupi jo chu Pathen in eidei pi chu eihon hinna nei diu hi jo. Hia chu tua jong chu avel vel in Evangelist Paul asin Pathen in hiche gal ahi poi. Ka kouna uva hi ipi asei nam chu ka het thei, tu jing a chu ka het chu. Kan gel doh chu. Hia chu, i nam mite ho gal jam ho sese chu. Hung tauvin. Gal ahi poi, Pathen in na pengthah lou jeh uva chu, huhhingna hung nei masa uva nati na hi joi. Hia chu hou lamkai ho. Ajo jong chun evangelist khat in a ka seipeh in, ahung ahile, tun ka hethem tai, phaten ka on meeting hung hen, phaten hil thei dang kate, ta thu kan dalha chu. Ajeh chu, eiho jong chun kihethem lou. Jana ka sei banga chu, vantil phalou ho, abana vantil theng ho, amaho chunga chu eiho hiuvin. Ti ho chu akihethem lou jeh a chu, Pathen thuphon akiti ahile, hita chu ki mix up ma. Koi chu koi ham ti akihethem lou jeh a chu. Chule amaho ahilou le Pathen purpose chu, Pathen ajeh pentah chu ibola itobang thusoh hi gam a umsah ham ti hi akihethem lou jeh a chu. Kihouna jong chu ahilou le chomcha cha kihou a bang le kikina gam ta chu. I kikhohsah, i khohsahna lama chu. Ka naote ho khat jeng tah jong chun, tunin kah chun. Khat pa chun hilama chingte, thuphon na ti le, khat pa chun chi hi, business ni wan ti. Ti na line. Kong kon ta chun kidon nam ta lo. Ahi tabang chu hi. Ani hethem diu chu, hikoma hi Pathen in Lhagao gilou ho, vantil gilou ho chu ahin sol masat ahi. Ajeh chu vantil gilou ho toh kihou dan, amaho bol dan chu. Hia evangelist te ni ahen hi chu. KBCM, KCCM, ECA, mun khat a chun kache ta nang le Reverend ho chun, hitabang chun, vantil phalou ho toh koma kakilah hen nang le. Hoiya houpi nom, ahou ti het ngam lou ding chu. Jam ti ham. Ahilou iti ti ham, kithei lou chu. Al amani ahile. Chutabang a chu thilha ho, anodoh ti hon jeh a chu. Ahoupi ji, ahet hon hi chu la. Hia chu hou, amani jong tahsan lou. April 16 na pat ahung ahitai ti chu. Tahsan lou, ano hon, ano hon. Ajo jo na, na Pathen u in sol lai boi ni sukim hin. Ati hon phat na chu ahoupi hon le. Gal um ding ahi, na miten Imphal a kon kikou doh. Ahile amani ahin tahsan thei phat na chu mi ho kou hon le, mi jouse nuisat kit ta. Hijongle tarik 4 ni a chanu kata, kipah a chan pan tel to. Ahile hiche beh chu hele, i tahsan diu. Kilom ahi chu. Ahivang a tu jong chu hethei. Thil kidang tah ahin. Jana, janin kana sei. Vantil, Pathen in ahin sol sagi le gup jong chun asung kong chu abuh lha ahile Euphrates vadung chu akang tai ti chu na. Euphrates vadung akan chu het u chu. Adang a vantil thilbol chu kihe talou. Asagina jong chun abuh lha mai thei ta chu. Ahile hichea kisei khu Euphrates vadung ahung kan teng le chun, solam a kona galmi ahung kitolna ding ahi ti chu. China te ho dinmun chu. Tulai Pathen thusei kidang dang hon. End times ahitai, phat nunung ahitai. Tuchung Israel te gal ahi. Iran te Russia ten gal abol ahin phondoh popo ahile. Akichai tai. Armageddon gal chu kipan ding ahitai. Thusim hi aban ban a Bible a kisun ahi. Ahung lhun imu diu ahitai ti chu. Bible a katin thuphon a kisung ho. Thuphon hu. Itobang tale, thusim hi, history a kiti le hun. Phat chesa, leng ho, koi ho, thusim aumsa isim chu. Ahia chu Revelation a kisun koi le, phat chesa kisun banga ahung lhung ding. Aum tahtah ding, ahung lhung dinga Pathen in ana koisa ho chu kisun hi chu. Hia khu Revelation u sim le hen. Tia na mam hai ta. Hijeh chun rapture hi ding tam, Pathen in tunia gam lentah nangho thum sanga len jo kapeh le ti. Kagel gel a le kalungdong. Rapture hi boi tam, van lam a eipui bol u tam. Kum sang lenggam kipan ding tam, iti ding tam, kihethei talou chu. Eihon Kuki te chomkhat beh vaihom teitei ding ti bang uva chu. Pakai anom lua chu van lam a eipui chou ding gon lam jong. Kuli a he ham na. Hia chu eihon. Hiti mong le ti kisei thei talou hi. Abang le kagel le, Pathen alen jo kapeh diu ahi ti jeh a chu. Ahile, keiho thum jing UT in, alen ati le, state dam, independent dam, ti kithum kit le, kitong kit le, ti kalungthim a. Ahin tun kanom kit tapoi. Jan la jong chu, khatpi na pat na chu, vantil kilou kan so le, thu nadoh nom nom nadoh thei ve ti. Kei chu kahung nom lou mong mong e. Jesu aban ban a doh ding, i ding ho jong hi katha nom behseh pon. Ahin, Pathen lung itoh diu chu, kathanopna pen, eiho a phatchom pen chu. Hia chu tunia jong, ahilou le Pakai in phat itep sung uva hi. Pakai ivahchoi, ivahchoi uva, Pakai thangvah uva. U le nao hung theilou lai ho ina ikou kou uva. Tua kan sei banga chu, ajeh chu mun danga jong avet jeh uva chu kasei. Galjam ho sese chu. Gal ahipoi. Jamna ding ahipoi, hung nung tauvin. Pathen in, napengthah hinam, napengthah lou lai ham. Jesu Christa hung chu Pathen in ngailut maimai ahipon. Themchansah dinga eikou ahi. Tuni kakou nau ahi, ati ahile. Eiho pastor evangelist hon camp ham, crusade ham, na, ibol jiu banga khu. Pathen in kakou ahi ti chu. Huhhing dinga kakou ahi ti chu. Amen. Hia chu ha sei tam pen chu kahu lhacha ho kou in. Lhagao mangthai ding simsen lou kitol jing ahi. Phudoh lou ahi. Vannoi leiset pumpi sangin lhagao khat kangailu jo ahi ti chu. Pakai neingailut u ahin. Hia chu Pakai o hi ijah diu angaiyin. U le nao puikhom thei chan in pui diu angaiyin. Chutobanga chu Pakai huhhing neichan soh kei diu hi. Pakai dei hi ahi. Hia chu kamu diu chu hinante. Aphat na tua na Pakai in pe vang le kipa me na. Hiche behseh chu ahipon. Pakai eina sei pen hi. Huhhing in um uvin ti ahi. Ajeh chu Pathen in genthei tah a Bethlehem bong in ahung peng a, leiset genthei hinkho jouse aman jong ahin tua, tua nasa damlou asudam, mithi asuh a kaithou, chanmo ho apha ho asudam, bolthei jouse ahin bol ahi. Akhang a chu houlamkai ho jouse amu soh kei u ahi. Ama thilpha bol chan a chu anel nalai u. Chutia chu themmo achan uva, Rome sepai ho chu athasah u chu la. Pilat koma chu, Kaisar koma chu ahe uva, Pilat chu ahe uva. Ahile, nangho kitha uve ti chu, keihon mi that ding dan kanei pouve. Natha lou a le nang Kaisar jol, Kaisar bol nahi lou ve, ti uva. Themmo achan uva. Ajeh chu hiche sunga water supply, Jerusalem a water supply bolna dinga chu tui lamlai na dinga chu, hiche temple coins, houbung sum ho jong chu Pilat in aman ahe ti chu. Hia chu, tua chu amaho sei, Jesu Christa chu sepai ho cross a khetbeh sah lou ahile, Pilat in ano mang tah tah thei u. Bicha ta. Hiya khan o thu jong ngai a. Hi nge. Ata sepai ho ta. Cross a khet be sa hi. Hijeh chun Peter in, kei vang kathi ve, chu mipa chu ngan tin akhut kisom e. Hijeh, hava jan le hun amu ji ve ti chu, Peter in akhut kisom bang chu, tui kisu ding chu. Ti chu, theng lou ahi ti hi chu. Hia chu cross a khen be chu, ho lamkai ho ahi. Hijongle, eiho ding vang chun Pakai chu cross a kikhet be lou le, eiho chonset bat chu koi nasah lou ding chu. Hijongle Pakai cross a kikhet be ta jeh a chu, athi atho kit ta jeh a chu, eiho chonset bat jouse chu ngaidam ichan u ahi. Hia chu tuna chu eiho chonset bat asah chu. Eisei ti nom chu. Ihui nom ahi. Ilhagao jo taman tam ahi. Itahsa taman tam hilou ahi. Hijeh chun Pakai in eidalhah chun kakap jing chu. Hiche mi lhou tah tah kanam khompi vangin mi koi kit le hin. Hiche chu eiding a le kahin khon la jing, kahin la jing. Kanam miten noma hinkho man thei ti jing. Hiche mi lhou tah vang ni thah sa hin jing. Hia chu kada ta kan chu. Pakai koma chu kakipe lou jing ahi. Tuni jong kada poi. Ahinla, kei seh seh hilou in. Eiho jouse bon uva huhhing hi ti chu Pakai sei hi chu. Hia chu tunia galjam ho hi. Gal ahilou jeh chun hung nung tauvo. Huhhing ichan diu. Ipen thah diu hi Pakai na dei jo. Hia chu tuna pat a kikhop u. Ahilou le Pakai thu ihet dan u hi. Themkhat khel jep u tivin. Amama ko chu thil chom ahin, hijongle Pakai Pathen in thangvah u tivin. Ajeh chu akidan dan chu. Pakai Pathen in asei hi nama uva, lou nea, ahilou le kani lei bol a, kivei a, drugs a thi le mang, huhhingna chu kisei behseh talou, ahitabang a ta thi a mang, che che ta chu hinkho hi. Eiho hi Pathen in angai, amu jeh a chu, Kuki chate hi kahuhhing u, kangailu u, kahung kiphong u ahi. Pathen in asei banga chu Bible hi, semtil a pat a vangam gei dinga kisunjai ta chu. Chuti ahile ibola Pakai hung kho kho ham. Ngailu behseh ve tina ti lou chu ipi um am. Pakai kiphong ta cha, hung kijam jia, hahsa tah thu ahilou. Kidang tah ahi. Hia jong Pakai tahsan theilou ho chu. Mi mangse mong mong jong hi. Hia chu tunia, hikom hin jon theilou. Lamkai ho, upa ho, adeh ho, lamkai ho, lungset nam ve nahi. Nangho Pakai Pathen thu hi nang het be khan nang le. Pakai Pathen chanvo thupi tah tah napeh ding u. Lhagao mangthai ding simset le hoi nahol jo thei. Nahung toh ding hi ahi. Hiche chu Pakai dei hi ahi. Hijongle tuni nikho a, hia hung kikhom ho, le hung jing ho jal in Pakai Pathen ithangvah uvin, Pakai in phatthei boh uvin tin, Pakai lunglam a itao, Pakai in eikipapi jeh chun eiho tao jom jing u tivin. Le hen. Lhagao mangthai ding simset le an ben ding. Chutia chu amasa khat in kikou, kei hung pat May tarik 28 na kona kahung pat ahi. Chuang chu mi thum ahi ti ham bou kahi uve. Jong tunin tampi pi kikhom thei uvin Pakai Pathen kathangvah in. Pakai anga. Huhhing neilou insung mi le sopi ho tin tao le Pakai tamtah eipeh nauvin te. Ti kasei nom le hi. Hijeh chun tuni phat in lhagao mangthai ho. Kuki chate, Kuki Zo chate lhagao mangthai ho jouse Pathen a huhhingna dingin. Pakai a hinna nei theina dingin taona nei hou tivin. Chule, Delhi a eiho Defence Secretary pa Thongsei jong nasatah a dammo thei ding dinmun chan dia um ahin Pakai koma taopi ute. Chule Delhi in Pakai thangvahna, Pakai vahchoina, Pakai anga kipana, Pakai sangtah in, loupi tah in, Pakai domsang u tivin, Pakai vahchoi u tivin. Chutia chu, Nam neocha kigen u, koima hetpha lou, leiset chunga koi government in jong ahetpha lou, Kukite jong le Pakai Pathen in het ding hi pa, ichan dia ngailutna neitah in hung vil chunga Pakai Pathen thangvah u hite. Kipa thu sei u hite. Bonchan tao u, kei na jong nen sem kit kate. Maichan kahung kin ve Pakai. Nachate kalhagao mangthah ding ahi te jeh a. Vannoi sena koima koma nakiphon ngailou. Amen. Nalhagao pa noucheng tah keiho. Keiho koma nahung hi hepa, kipah nangma kathangvah ahi. Amen. Hiche vannoi leiset kichai kona, lhagao mangthah ding simsel lou. Kuki Zo chate alun mang ding hi. Nei ngailut behseh jeh uva, nahung lam hi kahe ji pouvin. Hepa, nangma nahung jeh chun, gam pha pha, gam hoi hoi, kakithum uvin, chanvo pha pha kakithum uvin. Hijongle, chusanga jong chu kalhagao jong nei ngailut piu. Amen. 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 Praise the Lord. Amen. Amen. Hallelujah. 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 Amen. Napan na la, nachate. Oh. Mangthai dinga kamu hi, nei le, napi behseh jeh uva. Program um le la nahung jing ahi pa. Hiche chun lhacha tamtah ho hin kidang asap hin tin, atahsan thei pouve. Hijongle, kagel uva le, nangma nei ngailut behseh jeh uva. Nahung jing ahi. Kilom lom tah hijongle, nei ngailut. Nang photchet ti kahe ve kahi. Nangma hin hon, nei thei ni lom le ta. Kakipah uve, kathangvah uve. Loupi Hatchungnung, nachate. Ngailutna, chutobanga chu kalhagao. Tamtah nahuhdoh nom jeh ahi. Nahung jing ahi ti kahe tauve. Oh, kakipah uve, Pakai. Amen. Keiho koma hi crusade ahilou le camp bol a nahung dan ahi ti. Oh, amen. Hallelujah. Amen. Amen. Abul a pat kha lei poi kakou nau. Nei pe, nati vang chu kahe thei thei poi. Hepa, hiche. Kalhagao mangthai ho nahu. Nom jeh, nei ngailut jeh uva nahung ahi jeh kakipah uve. Tuni phat in, asopi u le nao, Delhi, Bombay, Guwahati, Shillong, Aizawl a jam jouse jong. Gal jam jouse jong, gal ahipoi, hung kinungle tauhen. Nangma min lungsetna a nin khopi uvin lang chutia chu kalhagao in kho diu kagel kho uva. Nao in aloupi tah. Nachate kachan uva, namin kathangvah uva, namin kadohsah uva. Chutia chu nangma le a jong gam nei ding anei. Monu le, nei pe uvin lang. Ahuti lou jongle, nangma phat. Jenu tu keihon kahe pouve, nangma thu thu hihen lang. Amen. Ahinla kalhagao hi, hui chan soh kei, hi kataona ahi. Amen. Thupha nana, kasopipau Thongsei jong, dammo a thi dinga, Delhi a kahin, lungset in nei sudam pi ding. Amen. Keiho chengse nachate. Tuni phat a nanga kakipah nau, kadei kangai ho kanlhon ho jouse pa, nangma loupina dingin eilungset pen u. Ka Pakai Jesu Christa min in eisanpeh uvin. Amen. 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 Tuin Evangelist Pu Evangelist Thanglensei ama phat piu tin, achai chan keiman in lamkai ding tauve. Phat pha eipeuva Pa Pathen, thangvahna avel in napeu tin. Amen. Tunia jong mi jatpi Pathen in eikouna o ja a tahsan a taokhom dinga pan hung lou jouse Pakai min in nachung cheh uva kipa thu kahin sei e. Amen. Hung ding masa hon jong tampi item hoitah tah taona hin puihoi tauvin, adeh in kipa umtah chu nam lamkai Pathen he le Lhagao mi inei khah u hi vangpha uvin. Lamkai Pu PS Zalin avel in Pathen thangvahna ipeuve. Pathen akhatna hoithei lamkai in lamkai diu chu lungmon um ahi na. Pathen akhatna hoithei louvin, ikilamkai kha diu hi tijat um pen ahi. Ajeh chu Pathen akhatna hung pan teng le, ikipui khel lou diu ahi ti hi muchen ahin, kipa um mama jengin. Tahsa jong lhagao jong ania che khom ahi jeh uvin, ani a eipui hoithei u chu ipoimo pen u ahin, kipa um isa uvin. Tuni phat nu jong kum khat ahung lhing tan, achaina hung hi tan lhonin taona item hi achaina hi mipi taokhom na in, ani kikhen kit diu hi dei um in. Chuna dinga hin, tu jingkah hin, isopi ho, haosa ho, hung kalsong ho, Phaileng Mol, Thoubal lang area langa haosa ho jong, chulai muna panpi ngai a hung ahiuvin. Itobang mong mong ham tia, eiho hi atamjo muna um ihiuvin. Ihethem thei uvin. Gal a pat a ja ho dinga hi, eihon, amaho hethem them ding ham itiu hin, ana hilou beh ahi. Agam sunga, atahsan dom sese le, hethem dom sese, hung kilhengdoh uva, hung vaikon dan ahiuvin. Ahung lhung uvin, kakihoupi uvin ahile, naisai lou ahi. Boi pat jeng u ahi. Ahivang amaho lah chu, atahsan sese kahi le tina lai u chu. Aho tia le an dalha ho chu iti ding ham. Ling pat ahi. Hiti chun, ni jan hung khat amaho ani tong uvin, jan khat jong, 12 pung 1 lang chan katou khom uvin. Oipin jong houlimna neiyin. Ken jong houlimna kanei, taokhomna kanei uvin. Tunia hi amaho jong kalsong doh ahiuvin. Chua chu kalang gam sunga dinga amaho jong hi messenger a Pathen in aman diu ahi jeh chun. Aum sung, ahung lhun tilou chu, kitoh thei lou ahi. Ihoupi a jong le thu lut thei mong mong lou. Ahung lhun nilhah uvin, oipin khatvei atoupi uvin ahoupi a le. Ipi kisei ham. Imacha cha kan na lou. Kin hut khat kan kihoupi kit in. Doctor Hagen lekha jih chu haosa ho, ahi jeh uva chu haosa ho, akouna lai tah chu kaphoh a. Keima ngaidan talou va, Pathen kamchang pa chu kasim kum u ahi. Pathen in tu chunga hi eikouna mong mong u ahin, haosa ho jong hitia hin akou u ahi. Gamsung hi keiman kapeh ahin, kei deina najang tapouvin kakidah tai. Gam jouse nasubuh tauve ti ahi Pathen in. Hia chu hiche kani lei ibol ho hi, eihon aphatah Pathen phatthei boh a ina lah pau hi, ina lah khel u ahin, igamsung u hi Pathen lunglhai talou ahi. Hiti hin akamchang tah in eikou tauve ti chu kasim kum a le. Akivet to uvin amaho le amaho hung kipoh to chu la. Dih chu, dih chu. Tua jong tua to ho la kajao chu, kaum chu. Tua hi kinunglut kit le bol ding jong kaum ve, ati tau chu. Tua jong kangah nom nai poi atiu chu. Ahile tahsan tah hung kalsong ho bana chuti ham thei u le. An dalha ho chu iti ding ti hi. Ahile vangphat dan chu, um lama um sot pen ahiuvin. Haosa hung ho lah hi. Aum sot uvin. Chulai mun a counseling a jong ajao uvin. Aban le Pathen Lhagao Theng ama tah thuphon jong angai uvin ajao uvin. Aban le jan lah a chu vantil gilou ho kan sol ding ahi ti jong chu angai. Ahingset a angai uva kile ahi. Jan lah a chu mong na na hung full ahi ve. Ahin hetthem u chu. Oh, hiti dan ham ati uvin na. Hiche chun lungmon aum in. Tua hung sese a boi nam nalai nom katiu le Pathen jan in jan hahsa boi am tapoi. Ahung sese chu keng khat na ding thei pa vin le Pathen i thangvah uvin. Tua hi amaho chu agamsung miho toh kimu dinga palai a kalsong ahiuvin. Iti thu alut uva, ichan gei thu chu an the cheh jou ding hon ti pa chu amaho mopohna ahitan na. Hichun lunggil tah in amaho ding jong tunin taona nei ute. Ajeh chu gamlen tah ahi, kho langa ito pha nau jong khu na. Anom lai tah, pamai tah ahi. Hiche khu, atamjo khu, a-otdoh u ahitai. Achu, amaho hina chu kimutup chan uva, nunglut ding ti plan ahin na. Ahile ma kisuhtup chan uva amaho gel a chu, mi themkhat chu hung ding lai ahi, taona iga kimansah vang vei le, kinungle jal a. Jan khat gei ding taona kimansah ding permit ham khat chu ga kilah vang vei, nungle abol ding tiu chu. Ahile hung nunu le Pathen vaihom dan chu chu hitalou na. Alung u adong lheh jing in. Achu, agel lou lam tah uva kile le. Alhun teng le mipi hon jong, ana san thei uva, ana hethem thei nadiu. Chu taona a, nasatah in kom ute. Igam u hi, apamai in aum lheh jing e. Haosa mong mong hi, 50 kaval ve tin na. Chule, igam tou pao cha le a len di. Chula chu, Area Committee hung na ding ho chu an gonpeh uva, representative malai chu an sol uva hin na mo ni. Achu, ahung lhun ni la la ma mi thuphong in, ka na pon ten nung sol jing na ti. Sol doh, ahung lut pon pon la sol doh. Ipi diam kiti chu. Athim, ini cha athim lou va, na kitou thei lou chu. Iti ham kiti sa ning ngai amu mu ta, khu the pha no mu chu. Pathen sanga akile kun lang va thing se sa noi ti. Anu ai pu pa ve nan sei chu. Pathen ama ta thu chunga hi. Ipi ham. Counseling hung bol lou chu. Chi chen. Chun jan lha in, adih dia tua inam sunga iboinau, thuphong iboina pen u hi ipi ti dan a, thilha leng ho, Satan ho chu Pathen in ajah thei ding ham ti lai pa chu ahin na. Hia chu hichea hi naboi u ahin, atin jan lha in amaho tahbon in ahin sol uvin. Ina jah soh kei diu katahsan in na. Hichu hin vel hil cheh tapong kati. Ihethem soh kei na um mo tunia hung hon. Ahethem lou um kha vang. Hethem u chu na. Ahethem lou kati, hethem lou. Ahethem lou. Ahethem lou khat le ni amin na. Jan lha chu kidong kit na. Abul a pat na nasei u ta chu. Jan lha chu kidong kit na amaho kamchang tah asei chu na. Keiho hi nangho dingin thilpha jong kagong pouvin, thilpha jong nape thei pouvin, thilpha jong nabolpeh thei pouvinge. Keiho natoh hi ase ahi ti chu. Aphalou lhagao boh kahiuvin. Tu chunga jong hi nagalmi teu, ahou ho, a Pathen ho kahiuve ti chu. Ahatnau, abol theinau, achehnau ho jong khu keihon kapeh u ahi ti chu. Keiho jong Pathen khat a min eihou u ahi ti chu. Nangho hi ima kam neipouve ti chu. Nangho sanga tamjo simsem louvin eihou u ahi. Amaho khun keiho koma hung kilhei uva, keiho eihou uva, keiho koma taona nei u ahi. Hiche athum u chu keihon phatthei kaboh diu, kahin kithopi diu, nagamsung u hi, keihon amaho ahina bangtah in panpiu leng tunia hilai dunga natao thei talou diu ahi ti chu. Lai dunga najam cheh nadiu. Nathisan u lom ding kasuhgam ding ahi ti chu. Nini atip chu. Keiho kapan uva le nini jong nadin jou lou diu ahi ti chu. Nini kah kasuhbei ding ahi ti chu. Hiche chu hingjing Pathen dihtah nakihou kha hi mi vangpha nahiuve ti chu. Hallelujah! Hiche ijakai thanei, ijakai hesohna Pathen u chun kanatoh diu chu ahet jeh a, keiho chu eimat tom u ahi ti chu. Natong theilou dinga eihen u ahitai ti chu. Avantil te ahin solpeh uva, vantil hon ngai ahin lhohlut thotho chu. Ahung lehlut thotho jeng u chu. Pathen khat a eihou vang uva chu na Pathen u avantil ho khat masanga jong kave ngam pouve ti tau chu. Amen. Achu na Pathen min keiho hi Na galmi teu Pathen kahi le nangho panpi thei lou ding, nangho chunga natong thei lou dinga Pathen in eihen tom uva. Nangho mukham lou, nangho angsunga kineosah tah katohgon ho phung dinga na Pathen min in sol u ahi ti chu la. Hiche na. Hiche dinga chu Pathen in ahin hen ahin sol bou chu. Khuti lou le tunia hi i galmi teu khu a Pathen min akithopi ding. A Pathen u kithopina toh, amaho hatna nei le gou i toh kitho uva, i tin jou nai sai lou diu ahi. Ajeh keiho kapan lou phat uvin, ahansan nau jong um tapon. Adei bang uvin, akigotna bang uvin natong thei tapouve ti chu la. Hia chu na Pathen min kanop kadao kibanga nangho langa pang ding joh a eikoi u ahitai ti chu. Hia chu Pathen Lhagao ama tah ahung phat le Pathen thu eihil uva, kingailu uvin, khamthei bol hih uvin, nagam u sutheng uvin, kin kapeh nahi uve, phatthei kaboh ding nahi uve. Kei na Pathen u khat kahi, nangho jong lungkhat hiuvin, ahiloule ngailut Pathen kahi, nangho kingailu uvin ati. Chu chu ama tah ahung phat, ama kamchanga hung pot ahi. Na Pathen u athi mai a chu gal chungchang thu, mi tha ding thu ase, hitobang jal a asei ho chu Pathen Lhagao in asei kit lou chu. Ase ho sei ding bang phat le chu vantil kilou ho chu ahin sol kit chu. Hethem ma. Sa le, amaho tua lam, amaho chunga chu kitom ho namu chi ho khu nangho chunga um ding ahi. Hiche ho khu amaho chunga kachuhsah u ahi ti chu la. Achu thisan jong long ding, a lhagao jong, ahinkho jong tampi kala tauve ti chu la. Pathen in hiche chu abol lou chu. Hiche bol dinga chu agilou ho koi kit chu. Ajahna mun, ama jahna mun um ahi. Keihon, na galmi teu chunga kitom ho namu chi katoh uva, a lhagao atahsa u thisan tampi kadonsah uva, tua jong kahin lah be diu nalai ati. Amen. Ahi chun natao hat chan uva nangho dinga natohna ding hi permit Pathen in eipeh u ahi ti chu. Pengthah lou ho achi tam chan a keiho kipah kahi ve ti chu. Ahi chu lhagao u keiho koma hung ahi. Keiho suh ding ahi. Atha thanom chu la. Langa jong ahinkho kalah ding. Ni jong me kakilou achi tang e ti jing chu. Hiche ding ho chu Pathen in ajah ahi bou chu mo chu. Nangho achate nahiuvin. Nangho chunga hin avantil theng ho nahin solpeh uve ati chu la. Amun amun a ama jahna ding dol a Pathen in thil asem a, agontohsa ahi ti tunin boi pou hite. Janhi chu thil tampi hilchen nung uva thudoh theina ding point chance thum ipeh u chu. Thum ipeh uva chance ipi pi doh uva. Jong. Amasapen a jong thusim idoh. Hei mite boina ji jong he. Khat tini jingkah matah chu bang kigim kilala. Keini pung 1 akah le pung 2 pung 3 dong pa kai mu ji hon chu. Jingkah matah ka phone hung ging la lou ding le nom kisa lou. Imu chu sasa ka ga la le. Papi khat in kipah tan phone chu. Evangelist pu, oi pu. Kan houpi thei dam mo, ata ken na, ipi thu ta mo, kati le. Ka doh nom khat na um e. Chi, oi pi to nangin. Na het te te an ne nin donbut thei diu ham atia. Ipi mo mo ham in sin kati le, sei doh ngam lal ke. Ipi ham kati le. Ka khosung uva jong hung lhei lut ne ti chu. Ka khosung uva jong hung lhei lut ne, iti ti a um e ti ham. Aban le, chu asei cha chu. Apung timing kibang chan in Sangkai ahin na. Aban le Chingphei ti ham. Aban le hoilai lai kho ha. Kho thum Molnom. Zalen mun kiti ho. Zalen bung. Kho thum kho li a hi kibang tah a lut le hi ahi ve ti chu. Ima lo thei lou. Khat jong an sol leu chu la, het nom a, tunia hung di ba ha, pa te ho khat. Jong chanchin dong dinga hung pa chang. Tuni hung jao lou na. A result het pan kile ta le ta. Adoh ngam lou tia hung dong in. Ka sei chu. Keinin jong donbut thei pome. Koima ahet thei ding le. Adonbut thei ding koima um ponte kati. I ngaidan vang chu kisei le dih mai thei, dih lou mai thei na. Ahivang a hiche chan ahi ti chu mihing answer pe ding koima um ponte kati. Pathen dong ute kati. Amen. Ahile. Ama, alutna ho chu, agam agam a chu atahsan lou ho lah ahi ti chu la jan ha chu. Atahsan lou ho chu, alunglon pha le thil doh nom pen a pang kinei sa. Thu ko mong pha le in doh pi ho ti kinu chu. A message sang tampi. Tah le tahsan lou ma ilunglon pha le idoh nom thotho chu na. Chuin, jan ha i dong uvin, hiche gamkai dung ho chu atahsan lou ho tamna mun ahi ti chu. Vetsahna abol ahi ti chu Pathen in. Manthahna ding vetsahna ahi ti chu. Amahon in taopeh diu ahi na. Hiche chu hi vantil gilou ho ahin sol lona chu. Kicheh tam o. Ihetchen tau chu na. Henge, henge, kipa me. Hitia chu Pathen in eiho dinga, nangho lunghanna ding, nangho manthahna dinga hung kai pouve ti chu. Nangho kipana dinga, kadau kibanga, nangho noiya hung hi keiho dinga nom ahipoi ti chu. Lentah a Pathen banga ikihou a laltouna keiho katou u ahi ti chu. Ahi chu chu kan dalha uva nangho mu kham lou khat, nangho angsunga kineosah tah a kahung um u hi keiho dinga thil hahsa ahi ti chu. Mi sol tauvin e ti chu la jan ha um. Chi nom val tai. Kagam lang ma. Kagam puna langa chi tauvin e ti chu. Ada dan dan chu. Na Pathen min kanu kada kibanga in sol lou bouve. Ahi chu kahung u hi nangho kipana ding chu ahung kai bouve, na Pathen in sol lou ahi ti chu la. Amen. Kicheh ta chu na. Hiche chu ahin. Chule, item anina hi, idoh chu Moreh lang ahi kit in na. Ilungbuipi soh kei Moreh lang idong kit in na, Moreh lang jong hi. Lhani masanga nasei ta chu. Moreh lang khu nangho nakipat masat diu ahi ti chu. Hangsan tah a nakisuhtup chat diu, nangho nakipat masat diu, kati lou le amaho hin chance ahin la diu, amahon advantage ahin nei diu ahi ti chu. Kaseipeh hon ahin, isei banga hi machal thei lou le kilom in na. Ahivanga sei pet pet ma thung tou tou tua jong hi suboi dinga gu jing ve tin na. Kigu jing dan hi Moreh lam hi. Achu taona naha neipeh u ngai e ti chu. Atahsan alhom e ti chu. Atahsan umlouna muna chu na katong thei poi ti chu. Ajeh chu tahsanna natong Pathen kahi. Chuin tunia kalsong doh ho le Moreh lang ahin, khat chu ipi ta. Khat idoh chu. Thoubal lang. Thoubal lang. Oh, Thoubal lang toh, Jong toh, Moreh lang ahi na. Hiche thum chu idong in taona dal jiu te tunin. Adeh deh a khoh pen chu tunia inam sung uva tahsan theilou, hethem theilou ho taopiu te. Itahsan chan uva, ihetthem chan uva chu Pathen in ikou nau, ijah chan uva chu Pathen lunglhai ding ahi na. Eiho khut a koi chu. Hichun tun jong ma nachal nau e ti chu la. Tun jong ma nachal uvin, nachung uva kakipah e ti. Tahsan a, Pathen o ja a tahsan a hilai a, taona hung khom ho nachung uva kakipah e. Hallelujah. Nangho jal a hi, nana mu lolhing ding ahi ti chu. Amen. Atahsan ho taona jal a. Nana mu lolhing ding. Alolhinna bana, atahsan toh, atahsan lou ho cha chu nakipah khom diu ahi. Ilodoh bom diu sa mo di jong. Idem dem mama. Ikipah khom diu bou chu, hethem u le na. Ahile cha kipah um ding sa khat chu ipi ham tile. Atahsan ho. Atahsan a panla ho hi atum beh a phatthei kaboh ding ahi. Kiboi thotho thotho e. Ajeh le, eiho kan ti ta kita va, ko ha, hung lou a. Eiho taona jal a ibon mai chan diu chu, tia, ani gel jong um thei u na. Atum beh a. Stage langa hon agel um ahi. Kigel ahi na. Nagel uva. Eiho kan thei thei tao diu. Avai neh khom diu ti chu. KMCG tho chu na. Mihem lunggel a. Ahivang Pathen chu detkhan them, vaihom them ahi dan dan. Atum beh a hiche ho ding chun ken phatthei kakoipeh e ti chu. Amen. Tunia akihetsah jong um diu, akihet nailou um uva le phatthei chang ding ho chu, atahsan ho chu. Iphatthei diu chu ipi ham tile, natu nachate jong phatthei kaboh ding ahi ti chu. Hiche chu amaho chang ta hi ta. Hethem uva. Natu nachateu, nakhang u hi, khang son, khang son, khang son, khang som gei tia le. Tonsot, ei kijop nat diu tina tabou chu. Khang som kiti chu. Hilou ham o? Khang som kiti chu. Keiho dinga, kivui jop pei ti ta chu. Khang som chana, natu nachateu, khang a khang a phatthei kaboh diu. Aban teng le, tonsot na jong, van mun a jong, gou kakoipi ding ahi ve. Amen. Ichan hung kibang lou ding ahi. Pa vang hung kipa khom diu ahi. Akicheh na. Pathen thangvahna man lang. Amen. Hijeh chun, ikibe na diu vin, ahethem lou hon, ahin hethem uva, ikipa khom uva, amaho jong phatthei achen, ichan khom theina diu vin, taopiu hitin. Amen. Tale agam agam a boi ho, tunia kalsong lou ho, lolhin theina din tao khom na neiu tin na. Achaina, hiding toh kilhon in. La khat sao tin na. I touna jong sot tan. Thanom tah in ding khom u tin. O loupi pen hallelujah ti chu. Thanom tah in Pathen vahchoina la sa khom u tin. Mipin tao khom na neiu tin achaina hi, oi Pu Peter. Pu Peter in achaina in sempi neiu he tuni. Hallelujah, hallelujah, amen. Jona Pakai Pathen, ilah a maicham nei thei hel dinga, na maicham muna tao ding thei dinga mi hijat damna neipeh in, van kong tao kong thei tung ka kipah in. Tuni ka phat man hon ti tu ke sa kai thei ka nei tu ka kipah in. Achaina pen a Pakai Pathen, taona le ka ngaichat ho jouse nanga kan lut uvin. Taona item ho ding hen lang, taona ka ngaichat ho jouse le ka taona ho nangman nei sanpeh a phatthei neipeh in kahung tao nahi. Hung kikhendoh tao, kitin ka kikhendoh mu jongle, na lhagao khat chan chin nei umpi uvin lang, na phattheibohna toh ei kikhensah diuvin ka Pakai Jesu min in kahung tao nahi. I toutou nauva, i bottle ho, ahiloule, nehthei nehnau, halimang le, dustbin a pai jiu te, nute pute ho, taonamang ho. Jing nikho le tahsa lhagao damna nei pumin, chulai mun hin kipah thanom tah a taona manga hung kit dingin, vel vel in tepna kinei uve. Nang na pon to te. Mi la. Mi kipat na sa pat na mi kipat ta ye. Kum chu man kan tha jin na le du ha. Tua jong live so pa. Tua jong YouTube live kipe chu. Oh, kipe ham. Du nam kha lu na. Betul na ne na. YouTube a le chu na. GMFDI ti nang type mi nang na. Live hol le chu no. Ani kho de, ko ha. Na, di kho na ji de. Ani kho di nen pai tha ji de, de. Na, episode bol de ka ti lai thei kit lou ya chu na. Ani kho na. Koi, koi la ke thei ya lou na. Ki ba jing ke ya, ki he ya na. Ke, ko, ni ba thei thei di na. Di pai de, ka thei. Episode bol te ka ti le, Pathen na thu na hin iti. Le mai poi ti ti na wa. He lo la. A det lo ki koi. Ki sei ti na. Ni ko pi, sing ya ki sei ti na. Ein, Pathen puru Pathen tu ni ya na. Ki ni koi. Ani kin bol nung jia ya. Si chu di ni ya. Na. Keima ngai. Sa khat lai. Ni kha ka sei chu. Adi chung ji lo. Ji lo na. Ni ko di. Khat sa. Chu chu ki bol le. Tunia dingin hichan in ngakit tau ti viewers ho, hung pang ho jouse chunga kipa thu kiphongin, vela kimuto kit dingin nga pumin hung tau te.